Ити сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо сайаҕас санааннан саргыланыҥ, бастыҥ санааҕыт барҕара туола туруохтун. Ити сарда сарсыардааҥы саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр эһигинниин бииргэ ыытааччылар Джулс Иванов. Уонна Пелагея Буртахова бу түһэ сарда биһиги үрдээх үчүйдүк эһигини кытта бииргэ буолуохпут уонна бу биһиги студиятыгар баар бириистэр сарсын дьол түһүлгэтэ улахан республиканскай бырайыакка Дьэ, ким үүйэрин биһиги быһа эфирга билиэхпит. Сарсын киэһэ 9 чааска быһа эфиргэ бииргэ буолуохпут. Ото күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ураты күн. Бүгүн үҥкүү аан дойдутааҕы күнэ. Ону тэҥэ аан, аан дойдуга оҕо баҕа санаатын туолар күнэ эбит. Онон бүгүн үөрэ-көтө саҥа күнү көрсөбүт. Санатабыт бүгүн муус устар сүүрбэ тохсус күнэ. Муус устар баара-суоҕа отуттаах эрэ. Ол кэнниттэн дьэ Субуота күн номнуо ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр биһиги үктэниэхпит. Онтон күнү доҕоттор бүгүн Сахам сиригэр халлаан туруга хайдаҕын ону салгыы көрүөххэ уонна истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 4-7, күнүһүн 5-4 градус сылаас. Илин эҥэр муҥутаан 3 градус сылаас буолуоҕа, күнүһүн 9-4 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 7 градус тымныы, күнүһүн 1-3 градус 1 градус сылаас уонна 3 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 6-12 градус тымныы, күнүһүн 6-4 градус сылаас. Өлүөнэ ылын тардыытынан 5-11, күнүһүн 6-2 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 8-12 градус тымныы, күнүһүн 5-2 градус сылаас. Халыман диир улуустарга 1-9 градус тымныы, күнүһүн муҥутаан 5-7 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 7-10 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы уонна 3 градуска диэри сылыйыаҕа. Онтон хотугулуу арҕаа улуустарга 1-4 градус тымныы этэ, сардалта чааска, онтон күнүһүн 4 градуска диэри сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 7 чааска 6 градус тымныы этэ, салгын баттаһын 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьоллоох Дьокуускай куоракка 4-6 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Сааскы олус үчүгэй күннэр саҕаланнылар диэммит биһиги үөрэн көтөн турабыт. Бүгүн сарсыарда эрдэ турбуппут күннээх, олус үчүгэй сааскы халлаан. Киһи күндү көрөөччү эн сөбүлэһэр буолуохтааххын. Хайдах утуйан тураргыттан киһи күннээҕи күнэ олус тутулуктаах буолар. Холобур, Дьулус эн хас чааска бүгүн утуйан турдуҥ? Мин бүгүн 5 иннинэ турдум. Уонна киэһэ хаска утуйаҕыный? Киэһэ 11-ге. Ити курдук эһиги токуйдаан көрүҥ эрэ, хас чаас утуйан тураргытын биһиэхэ манна суруйаҥҥыт эһиги үллэстиэххитин сөп буолар. Киһи хайдах утуйарыттан күнэ олус диэн тутулуктаах буолар. Онно холобур, утуйан киһи учуонайдар этэллэринэн киһи аҕыс чаас утуйуохтаах диэн. Сөп утуйан күндү көрөөччү бидде мит токуйдаабытыҥ да хуоттанан көрөрө. Хас чаас эн утуйаҕыный? Аны туран маннык киһи эдэр һырыттаҕына диэн буолар хэп киһи бile хойут турар. Киэһэ хойут утуйар, хойут турар. Онтон хааһыран истэҕиҥ аайы эрдэ турар буолан иһэҕин. Ону сөбүлээҕин бу? Оннук быһалаах тойдохха мин быллаһана мэлдьи эрдэ турабын. Холобура, эфирдаабат да күммэр өрөбүлгэ даҕаны Отол үөрэнэн хааларыҥ буолуо. чааска. Онтон холобура күнү быһа утуйа утуйа таллар бытта дии. Онон аһам сыра мин кэлэн оннук утуйбаппын. Аһаран утуйдахана киһи төбөтө эмиэ ыалдьар диэн этэллэр. Онон күндү көрөөччүлэр санааларгытын суруйан ыытыҥ биһи WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8 94 279 сүрбэкки 62 нүөмэргэ. Билигин биһиги республика сүрүн сонуннарыгар болҕойобут. Сахалыы тылынан тахсар сонуннар сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт биэриини мин Алексей Семенов ыытабын үтүө сарсыарданнан. Саха сиригэр өрүс хаатыттан тахсыан сөптөөх 31 түөлбэҕэ кумаҕы бытарыйбыт чоҕу ыһан мууһу хараардан кэбирэттилэр, холбоон 213 гектардаах өрүс мууһа чарааһырда. Халаан уута өрө анньыбатын диэн үлэни Алдан, Амма, Нүүйэ уонна Токко өрүстэригэр бүтэрдилэр. Өлүөнэ өрүскэ 74 бырыһыана оҥоһулунна. Кэлиҥҥи кэмҥэ ханан да хаар халыҥнык түһэн, мууһу чарааһырдар биригээдэлэр күүскэ түбүгүрдүлэр. Хараардыбыт сирдэригэр хаттаан хаары күрдьэн, кумаҕы, буору хос ыстардылар. Онтон билигин хоту, соҕуруу уонна сорох киин улуустарга халыҥ хаардаах, Халыма өрүскэ миэтэрэттэн ордук халыҥнаах. Зырянка бөһүөлэгин таһыгар хаар халыҥа олохтоммут кирбиини 23 сантиметр аһары барар. Аммаҕа уонна Кириэс Халдьаайыга эмиэ бэрт сэрэхтээх. Хаамай элбэх хаардаах Халыма өрүскэ диэн, ол иһин билигин биһи Халымаҕа бу халаан уута элбэх кэлэрэ буолуо диэн күүтэбит. Уонна бу Лена алын тардыытыгар эмиэ хаар саппааһа элбэх, уу элбэх кэлэрэ буолуо диэн күүтэбит. Алдан оройуонугар элбэх хаар түстэ диэн штормовой предупреждение кэлэ сылдьыбыта. Бу билигин ол арый кыччаата уже тоҕуоҥҥа, аҕуоҥҥа тоҕуон сантиметрга түстэ. Бүгүн дойду үрдүнэн Кыайыы диктанын суруйуохтара. Бүтүн Россиятааҕы акция дьон-сэргэ историяны билэригэр итиэннэ ыччакка патриотическай өйү-санааны уһугуннарар сыалтан ыытыллар. Ааспыт сыл биһи республикабыт кыттааччытын ахсаанынан дойду таһымыгар алтыс миэстэҕэ тахсыбыта, онтон Уһук Илиҥҥэ бастакы. Диктаны офлайн уонна онлайн көрүҥүнэн суруйуохтара. Национальнай библиотека бэһис былаһаакканы арыйа, биэс былаһаакканы арыйа. Хас биирдиитигэр бары санитарнай миэрэни тутуһан 15 киһи киириэҕэ. Кинилэр 25 боппуруостаах тесты 45 мүнүүтэ устата толоруохтара. Диктант күнүс 3 чаастан саҕаланыа. Сахалыы тылынан аан маҥнай тахсыбыт Манчаары хаһыат быйыл 100 сыла. Бу уонна да атын суолталаах тэрээһиннэргэ бэлэмнэнэн, Саха сирин суруналыыстарын сойууһа төгүрүк остуолу тэрийэн ыытта. Сахалыы тыллаах бастакы хаһыат үбүлүөйдээх даататын Национальнай бэчээт күнүгэр сыһыаран от ыйыгар бэлиэтиэхпит. Бу чэрчитинэн сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэри тиһигин быспакка ыытыахтара. Маны сэргэ сытыы бөрүөлээхтэр республикаҕа биллэриллибит доруобуйа сылын итиэннэ эһиил Уус Алдаҥҥа ыытыллыахтаах Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар бэлэмнэниини дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник сырдатар боппуруостары ырытыстылар. Төгүрүк остуолга суруналыыстары таһынан Уус Алдан улууһун бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Тэрээһин үлэлэр сүрдээх элбэхтэр. Биллэрин курдук, өссө биһиги быйыл сахалыы официальнай тылынан тахсыбыт хаһыат 100 сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһинин бэлэмниибит, ыытабыт. Бу быйылгы чэбдигирии сылынан биллэрилиннэ республикаҕа, онон журналистар бары даҕаны сырдатыахтаахпыт, үлэлиэхтээхпит. Биллэн туран, журналистар буоллаҕа дии, бу этэргэ общество кулгааҕа, хараҕа буоллахпыт дии, инньэ гынан тиэрдиэхтээхпит. Бу оонньууларга туох үлэ бэлэм бара турарын, туох хамсаныы саҕаламмытын, тугу ирдэнэрин, норуоттан, нэһилиэнньэттэн туох көмө ирдэнэрин сырдатыахтаахпыт. Бу чааска сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биһиги биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Өссө элбэх сонуну эһиги nvkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук. Оттон бу ыам ыйын бастакы декадатыгар салгын температурата 20 градуска тиийэ сылыйара күүтүллэр. Онон Амма өрүс мууһа болдьох иннинэ эстиэн сөп. Бу туһунан Амма улуустааҕы дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Онон сиэттэрэн билигин биһиги сотору кэминэн дьэ бу Амма улууһугар ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтэр, туоратар уонна баһаартан сэрэхтээх буолууну хааччыйар хамыыһыйа бэрэссэдээтэлин биһиги сотору кэминэн быһа эпииргэ скайп нөҥүө Амматтан холбонуохпут. Онтон билигин сулустар бу күҥҥэ туох диэн сүбэлииллэрин салгыы көрүөххэ уонна истиэххэ. Хой бэлиэлээхтэр, үгүс үөрүүлээх күн күүтэр, санаабытыҥ сатаныы, оҥорбутуҥ табыллан иһиэ, баар кыаҕы мүччү тутума. Оҕус бэлиэлээхтэр, күүһүҥ таһынан үлэлээмэ, син биир барыта кыайтарыа суоҕа, аймалҕаны, сүпсүргүүнү тумна сатаа. Игирэлэр, хаһааҥҥытааҕар да холку күн, онон киэҥ көҕүстээх буоларга кыһан, кыра аайы тырыттыма, саҕалаабыт дьыалаҕын ситэр-хотор. Рак. Доҕор-атас көмөтүттэн аккаастаныма, үлэҕэ-хамнаска ыгыллыылаах соҕус күн, ол эрээри барытын ситиһиэҥ, киэһэтин ханна да барбакка дьиэ кэргэҥҥин чугас дьоҥҥун кытта бииргэ буоларыҥ ордук буолуоҕа. Хахай. Көргөн-арга кыра да кэми аттарыаҥ наада, тас көрүҥҥүн тупсарын, бэйэҕэр таҥас-сап эбэтэр дьиэ кэргэҥҥэр мал-сал ыларга тоҕоостоох күн үүммүт. Кыыс, айар-тутар кыах сүргэ көтөҕүллүүтэ эйигин күүтэр. Кыра мэһэйдэр баар буолуохтарын сөп, ол онтон санааҕын түһэримэ. Ыйааһын, кыайбат үрдэлгэр талаһыма, бастатан туран ыксаллаах үлэни үмүрүппүт быдан ордук. Аналларын көрсө иликтэргэ бу күн табыгастаах, хатаннаҕына олоххут аргыһын кытта билсиэххитин, көрсүөххүтүн сөп. Скорпион, үчүгэйдик билбэт киһигэр эрэнэн кэбиһэн, туох эрэ улахантан матан хаалар куттал баар. Үлэттэн сылайбыккын, туох эрэ уларыйыыны баҕараҕын. Охчут, тэрилтэ үлэһитэ буоллаххына, салалта хонтуруолугар сойуолааһыҥҥа түбэһиэххин сөп. Чугас киһиҥ көмөтө улахан суолталаах буолуо. Чубуку, салалтан өйөбүлүнэн үлэҕэ үөскээбит соччото суох сыһыан тупсуоҕа. Күнүҥ олус таһаарыылаах, ситиһиилээх буолара күүтүллэр, ол эрээри бу бэйэҕиттэн эмиэ тутулуктаах. Күрүлгэн, дьиэ-уот эн сылаас илиигэр наадыйар, угаайыылаах этиилэргэ киирэн биэримиэххин наада, эппиэти биэриэҥ иннинэ хас эмэ төгүл толкуйдаа. Балыктар, айылҕаттан булугас өйгүнэн сыалгын-соруккун ситиэҥ, наһаа күүрүмэ, кэм-кэрдии барытын оннун булларыа. Сулустар сүбэлииллэр ити курдук бу күҥҥүт ситиһиилээх буолун күндү көрөөччүлэр бит. Оннугата биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр. Дорообо, бүгүн мин 5 чааска туран ньиэрбэм бүттэ. Интернет бытааны үлэни хамнаһа тахтыыра утуйар уубар мэһэй буолар диэн эппиттэр. Аха, 5 чааска эрдэ олох туран кэлбит эбит. Ол интернет тахтыыр былааны кинер да уһуктарда. Эбэтэр үлэлээбэт былааҕа дикей. Оннук быһылаах, интернетинэн үлэлиир быһылаах. Манна 8 чааска утуйабын, 11 чаас 8 чааска утуйабын. 11 чааска утуйабын диэбит уонна 7 чааска турабын диэн манна илдьиттэрин тириэрдэллэр. Чахчым, утуйар уугуттан күнүҥ наһаа тутулуктаах буолар. Сарсыарда эрдэ баҕай туран хааллахха күнү быһа утуктуһут дьаҕан диэн эмиэ манна суруйаллар. Ити курдуктан эһиги илдьиттэргитин ыыта тураарыҥ, билигин биһиги тэттик сонуннарга болҕойуохпут. Ыам ыйын бастакы уонна 11 күннэригэр оҕо быраастара уонна терапия республика бары медицина тэрилтэлэригэр күннэтэ үлэлиэхтэрэ. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Поликлиника, дьуһуурунай быраастара, терапевтар, оҕо быраастара күннэтэ сарсыарда 9 чаастан күнүс 3 чааска диэри ыарыһахтары көрүөхтэрэ. Участоктааҕы быраастар ыарыһахха дьиэтигэр 9-тан күнүс 3 чааска диэри сылдьыахтара. Быһыыны туруорар пууннар күннэтэ 9 чаастан 3 чааска диэри үлэлиэхтэрэ. Маны таһынан поликлиникаларга больничнайы астарыахха, сабыахха, справка ылыахха уонна рецепт суруттарыахха сөп. Саамай улахан кээмэйдээх айсберг уулан кутталы үөскэппэт буолла диэн иһитиннэрии баар. Америка Холбоһуктаах штатын национальнай муус киинэ иһитиннэрэринэн саамай улахан айсберг ууллан кыра гына бытарыйда. Санатар буоллахха бу А6 айсберг 2017 сыллаахха 175 километр уһуна, туората 5 километр этэ уонна ыйааһына 1 триллион тоннаҕа тэҥнэһэрэ уонна аан дойду үрдүнэн саамай улахан айсберг буолара. Буттан уулларын олуһун диэн куттана күүппүттэрэ, онуохаҕа бу бэйэтэ ууллан кыра гына бытарыйда диэн үөрүүлээх хонуннарын үллэстэллэр. Эһиги эмиэ сонаргытын ыытыаххытын сөп, биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит, ааҕан иһитиннэриэхпит дии, аҕыс 94 279 92 нүөмэргэ. Оннугаты бүгүн аан дойдутааҕы үҥкүү күнэ диэн эппиттэрэ. Бүгүн эһиги хайаан даҕаны кыратык үҥкүүлээн ыларгытын умнаайаҕыт. Уоннаттан сэрээккэ диэн баар киһини сарсыардаттан чэбдигирдэр. Холобур, хайдах да утуйан тур, баҕар уугун ханыма, баҕар төттөрүтүн олус эрдэ утуйан туран дуо эбэтэр хойутаабыт да буолла хайан кып кыратык бэйэҕэр эмиэ болҕомто ууруохтааххын, сэрээккэлээн ылыахтааххын. Онон тэбис-тэҥэ биһигини кытары сэрээккэлээн диэн ыҥырабыт. Үтүө асырданан күөх экраны көрөөччүлэр. Мен эмиэ бу бүгүн бокса упражнениеттан аҕыйах охсуулары көрдөрүөм. Билигин туора хаамабыт. 1, 2, эмиэ 1, 2, 1, 2, 1, 2. Аны билигин хаҥас илиибитинэн аҕылыыбыт. 1, туора түстүм, охсобут. Туора түстүм, охсобут. 1, 2 диэнинэн аҕылыыбыт. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Иккис упражнение барар. Эмиэ атахпытын биир линияттан турабыт, тобукпут көнө буотах, арыы токурутан биэрэбит. Эмиэ ылабыт стойкабытын. Эмиэ барар билигин. 1, 2, 3 барда. 1, 2, 3 барда. 1, 2, 3 барда. Аны кэннинде барарга, кэннинде барарга эмиэ уҥалыбытынан хаҕылыыбыт. 1, 2, 13 бүтүгэр бу барда атахпытын көтөхтүбүт. Эмиэ барда 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Билигин 2 удар охсобут. 1, Қаңаста хағылыбыт. Уңа үс. Ыллым. Уңа қаңас аллара. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Аны кәндігер бараханға 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Упражнениялар оңортан барамыт. Bir месте отыран оңоробут итине. 1, 2, 3. Уңа либит тағалыбыт. 1, 2, 3. Тауық бұтын әме тоқыртан беребит. 1, 2, 3. Хасыдаңы зираковыт манан түмүктенер, бары чөлолоо тутуһун спордунан жарыктаннын. Киһи кыратык тааны хамсанааны хадары тиритен курдук болор була. Киһи өрүү хамсана хаджыктаах көрүңөрө битта биһиэхэ бу көрөөччүлэр бит ыталлар баһаас режиссер көрдөрөрүң болар. Биһиге чиллибит маннык диэн ыталлар. Хассырдаттан дьон бу Қар қары күддэ хаджабыт Ол дииллер. сәлбәк қар баханда түспүтэ олар хуруйбатахтар дии. Баһаас мана хуруйан ытаарың араас катабу битеһи қардар боло диэн манна нааларын үллэстеллер. Кырдьык мин алтон сааспар чугаһаатым уртедер хаджан киэһэ хойут утуйеретин билигин киэһэ 11 час болута утуйбутнан барабын. Хассыр дэрде хуктабын саахырдакка кэлэр эбит кырдьык хөпкө тэҕэтчэнэтеллер. Билигин холобур миэхэ мианнуга киэһэ наһаа шүйдик били киинэ көрөөргүнаанди. Киинетин бастыкы туун көрөн иһэммин утуян хаалабын. Наһаа шүйдет. Ота киэһэ хөпкө туйуохтааҕа буолуо диһаныбын мин маннаттан эмиэ хөбүлэһэбин. Сеп хассыр да Хассырдаттан билигин зәрәткеләтибит, онтон билигин аһыы барабыт, туга аһыргытын билбэп булакытына биһиги амтан рубрикабытыгар сэндвич, уонна пицца астаан көрдөрөбүт эһиэханан. Сэндвич эрэ. Здороваларын, ити хасырдынның күндү көрәшілер. Бүгін мен сэндвич пиццаны астан көрдүрем. Онны бейхе боллана тост хлеба надо, 2 штука. Любой халбыгы, ханны халникетер, ханнык барданы олын. Маслина, томат. Томат име любой барар, не обязательно вот черри. Сыр, лук, на сливочное масло, на то, кетчуп, кетчуп име любой барар. Тоспутун лабыт. Ладно, кетчуп потом свой. Хлеб оны көрін кебе бит. Оны билем олана уже начинкалар бүтүн бухан халыбыт, халбыттан халыкта. Ник бир оны кире халбы хеп болар. Оны кубигинен бухабыт, кирке кубиктарына. На полукорс мегенен бухабыт. Оча хеп болуга. Аны тетте көрін кебе ка. Бүтүн эме бир порция бир хеп болар. Кара. Онна битәһек маслина бутун. Бир иккен хәп болар. Мет мак кулданып. Кырыкый часкына. Тостер бутун лабут. Онна просто пицца курдук. Орын кирем барабыт. Кайда хатыр гитнен, кайда хабидюр гитнен. Онна чөрканы көмөлөһөннәрен сыр бутун. Түр чөркалан кебет. Басоу. Вот. Мына икис тоспунан сабан кебет. Сандык. Так, блин. Сковородка вот халтабыт. Сковородка кыркый кыр чуть кырдык сливочное масло брагабыт. Сливочное масло вот улдунна. Ана бу сэндвич бүтүн бурун кебет. Бу сэндвичке боллана егер тугу бар кайыкытын сеп. Халдникка тоқ барынан. Халбыгытын ин, сыргытын ин, кандык барынан. Ягат билат. Ягат кандак фантазияга түлдиринен. Топпут бэлэм буолла. Таһаарабыт. Сэндвичпит бэлэм. Бэйэҕитин уонна чугас дьоҥҥутун минньигэс аһынан күндүлээн, минньигэстик аһаан. Пицца сэндвич диэн сүрдээх үчүгэй аһылыгы биһиги астаан көрдүбүт. Холбора көннөрү бутерброд оннугар итинник уратытык астаан чугас дьоҥутун күндү өлүөххүтүн сөп. Оннук. Ото бу Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа билиэтииринэн бу нэдиэлэ бүтүүтэ сылыйара күүтүллэр. Сылыйар түгэнигэр Амма өрүс мууһун хамсааһына балай эмэ сытыытык саҕаланар кыахтаах. Уу таһыма критическэй көрдөрүүгэ тиийиэн сөбө туоратыллыбат диэн этэллэр. Манан сиэттэрэн билигин биһиги Амма улууһугар холбонобут. Ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтэр, туоратар уонна баһаартан сэрэхтээх буолууну хааччыйар хамыыһыйа бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Эдуард Прокопьевы кытары биһиги скайп нөҥүө холбонобут. Эдуард Трофимович, үтүө сарсыарда. Үтүө сарданан. Үтүө сардандар. Бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Биһи улууспутугар бэлэмнэнии кыһын тохсунньуттан саҕаламмыта. Билигин активнай фазата буола турар. Ол курдук постановление баттанан туох баар былааннар бигэргэтиллэн, ол былаанынан бэлэмнэнии саҕаламмыта. Билигин ол бэлэмнэнии үлэтэ барыта түмүктэнэн билигин уже халаан уутугар уже көрсөргө бэлэммит. Билигин бу күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр билгэлэринэн биһиэхэ өрүспүт ыам иһиттэ күнүгэр эстиэн сөп. Онтон биэс эбит күнүнэн курутуон эбэтэр эрдэлиэн сөп диэн. Хаамай муҥутуур таһыма 7 метрэ биэһон, 8 метрэ биэһоҥҥа тиийэр. Ол гынан баран ити харыы тахсарын учуоттаабакка турар. Харыы тахсар түгэнигэр 1-2 метрэнэн үрдүөн сөп. Бу билигин турар күн-дьыл биһигини дьиксиннэрэр курдук күнү сотору-сотору кэлэн хаардыыр. Тыаҕа, сыһыыга, өрүскэ хаарбыт кыһыҥҥылыы сытар. Онон онтон ити прогнозка тиллибитин курдук мен хаҥатыгар үскэ тиэрдэҕинэ кутталы үөскэтиэн сөп. Билигин аха Муус халын, хаар элбэх, эбэтэр хайдаҕый? Муус бүгүҥҥү курдаах туругунан метр сүүрбэ алта, ити норматтан 105 сантиметрынан үрдүк. Хаарбыт таһыма 130-тан 200 бырыһыаҥҥа тиийэ норматтан үрдүк. Онон эмискэ ири тахсар күнүгэр кутталлары үөскэтиэн сөп. Ол иһин буолаа биһи нэһилиэктэрбит, ууга барар нэһилиэктэрбит администрациялара билигин дьоҥҥо хэрэтэр уведомлениелары, буклеттары, памяткалары түҥэтэллэр. Хассан биһи ити нэһилиэктэргэ үөрэх ыытарга былааннанан олоробут. Уу тахсар күнүгэр хайдах буларга туордук толороллоругар, ханна дьону көһөрөллөрүгэр, ханнык тиэхиньиканы хас киһини привлекать итини барытын үөрэх ыытыах хассын. Уонна хассын күнтэн отут кыһалаттан муҥутуур таһымнаах бэлэмнэнии повышенной готовности режимҥэ киириэхпит. Бу маай бырааһынньыктарын уһун өрөбүллэринэн даҕаны уонна халаан уутугар бэлэмнэниитэ кэскитинэн. Онтон бэлэмнэнии былаан быһыытынан барыта үчүгэйдик ааста быйыл. Команда бу дьиҥнээх хары тахсар күнүгэр нэһилиэктэрбит даҕаны, биһиги даҕаны, атын сулууспалар даҕаны бэлэммит. Ото былырыыҥҥы сылы кытары тэҥнээн көрдөххө хайдаҕый? Былырыын баччаларга хайдах этэй? Бэлэмнэнии хаһааҥҥыттан барбытай уонна хайдах ааспытай? Манна оттон Сахабыт сирин олохтоохторугар санатыахха. Бэлэмнэнии сылаайа биһиэ тохсунньу олунньу ыйтартан саҕаланар. Былырыын буоллаҕына бу кэмнэргэ хаарыах этэ, уһунах этэ, муус айгырынан барбыта. Өрүс муһа балаан үрэн бэлэмнэнээччи, билигин балаан бэлэмнэммэккэ сытар. Былырыын биһиэхэ алта күнүгэр хамсаабыта. Үс билигин буолла бу отут маайбыт бүтэллэ гынан баран өрүс бэлэмнэммэккэ сытар. Ынахтарга сүөһүлэргэ отто хайдаҕай онно Үрдүк сиргэ. таһаардахха буолуо да? Ынахтарга сүөһүлэри үрдүк сиргэ туратар пууннар бары нэһилиэктэргэ, тууга бары нэһилиэктэргэ бааллар, бэлэмнэр. Итини бэрэбиэркэлииргэ олунньу бүтүүтэ биһиэхэ Минсовхоз линиятынан кэлэн үөрэҕи ыыппыттара. Бары нэһилиэктэр бистиҥ халан турар Чапчылҕан нэһилиэгэр, Амма Чапчылҕан нэһилиэктэрин, Абаҕа нэһилиэктэрин пууннарын эмиэ көрбүппүт. Кинини эмиэ бэлэмнэнии үлэтэ барбыта. Атын дьоннор били үрдүк иргэ эмиэ дьоно эмиэ үрдүк дьоннору үрдүк иргэни таһаарар отон бэлэмнэнии барбыта булуох хайыы үйэ манна кэпсээрэ баһаалыста бары Холбура бу нэһилиэнньэ баталлар ду, бары дьиэннэн хааччылаллар, хааччылаллар ду, бу туһунан баһалыста. Тот ити сүөллэр үрдүк сүргэ таһаарыһыга бэлэмнэр дьону дьону биһиэхэ ити кылгас болдьохтоох күҥҥэ олорор пууннар ити нэһилиэктэргэ барыларыгар бааллар. Уопсайа алта иһиргэ 410 миэстэ бэлэмнэнэн олороллор. Антон эмиэ ити кинилэр бэлэмнэнии барыта ити барбыта. Ол гынан баран биһиэхэ куруук буоларын курдук ити пууннарга дьоннор киирээччилэрэ суох. Биһиги Саха дьоно тыа дьоно буоларбыт быһыытынан бары аймахтарынан иһин барааччылар. Пууннарга бу уон сыллаахтаҕына улахан ууга олох аҕыйах киһи киирэн тахсар. Ол гынан иһин биир ол диэбэккэ эрдэттэн бэлэмниибит. Утуйар оронноро, таҥастара, туттар тэриллэрэ барыта бааллар. Бэлэмнээн олорор. Эдуард Трофимович иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Санатабыт ити курдук биһиэхэ Амма улууһуттан ыксаллаах быһыыны-майгыны сэрэтэр, туоратар уонна баһаартан сүрэхтээх буолууну хааччыйар хамыыһыйа председателин солбуйааччы Эдуард Прокопьев биһиэхэ быһа эпииргэ таҕыста. Күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары бу сарсыарда бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Бүгүн чэппиэр сарсыардата онуоха дьэ Кус ааспыт сыл пандемия саҕаланыытыгар Чурапчы улууһугар дьиэҕэр олорор дьиэ кэргэн экономикатынан дьарыктан диэн муниципальнай программанан үгүс ыал туһаммыта. Ол курдук элбэх оҕолоох Демьяновтар дьиэ кэргэн чэпчэтиилээх куурусса ылан кэтэх хаһаайыстыбаларынан тэринэн саҕалаабыттара. Ол туһунан кэлэр сюжеттан сиһилии билиэххэ. Чурапчы нэһилиэгин Куоҕалы Туос Демьяновтар дьиэ кэргэттэрин аҕа баһылыга Михаил Демьянов кус иитиитинэн дьарыгырар. Бу дьарыгы хайдах тохтон саҕалаабыккын кэпсээрэ. Былырыын мулаана биэс куһа тылыспытым дьоннортон. Улахан икки да кустар этэ. Онно була хаҕалааһыным диэн инкубатор кус, курса атылыспытым. Онно онтон хаҕалаан бу кустарынан, кролигынан дьарыктаныы хадиэмин бэйэм санаа киллэрэммин иитэн хаҕалаатым. Эдэр ыал кэтэх хаһаайыстыбаларыгар сүрбэттэн тахса куһу, биир оччо кууруссаны, уонча кролигы кыстаппыттар. Хаһаайын быйыл кыһын инкубатор ылан, бу кустарын кытта биир соҕотох саха кууруссатын чоппуускатын таһаарбыт. Бу уланы Лупер Норма диэн туохтан заказтааныбытым. Ярославскай областан заказтааныбытым. Почта через. Бу уланы автоматическай туохтаах диэн. Бээтир китер. Холобура, урукку инкубатордыгы киэһэ киэһэ астады бэйэн гите булахана билигин булана угаҕан оны уже эгиэн көрбөккүн диye курдук. Михаил кус оҕолоругар анаан интернеттэн көрөн, дьонтон сүбэ-ама ылан, бэрт табыгастаах бройлеры оҥорбут. Поилкам булана бэйэтэ уута анараата көҕүрээтаҕын аайы маннык түһэн иһэр. Маннык бэйэтэ көҕүрээн көҕүрээн маннык баран иһэр сөп. А так була бу холоро туохпун оҥорорбор була кормушкабын оҥорорбор булаана бу туох аан туга бар дии межкомнатный ааны дреллиир туох насадка. Ол насадканы маны бүттээмин бу төбөлөрө батаргын оҥорбутум. Туалеттара була бу маны поддон диэн баар, бу маны специально халапааннаах туохта бу маны туохтара туалеттара барыта манна түһэ турар. Уулар айын барыта манна түһэлэр. Маны ылаҥҥыт тоҕон кэбиһэҕин. Хостаан ылаҥҥын. Кыра дэхтэринэ уосайынан кустар таххаат 30 градуска туруохтаахтар сылааска. Ону холоро оҥоро булуханалар бүтэй оҥороххо да, аны кинилэр 10 хонуктарыгар дылы 30 градуска постоянно туруохтаахтар эбит. Баҕар быйыл табылыннаҕына сүүрбэччэ отучча куһу тыһыны именно хааллараммын, сыл таһааран бараммын эһиил улахан кустара атылыам дуу диэн былааннаахпын. Бэйэм онтукам былаана тыа хаһаайыстыбатынан туохха кириэхпин наада, Меркурийгэ кириэхпин наада. Оччо биирдэ тыллык бырааптанабын. Бу курдук үрүҥ халааттаах аанньал Михаил Демьянов төһө да түбүктээх үлэ үөһүгэр сырыттар, кэтэх хаһаайыстыба тэринэн, иллэҥ кэмин туһалаахтык атаарар. Сибиэһэй, бэтэмииннээх аһынан дьиэ кэргэнин хааччыйар. Ольга Ноева, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит уруйдуубут айхаллыыбыт эһигини саҥа күн биэриигэ бу курдук бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр Дьол түһүлгэтэ республикатааҕы оонньотуу сүрүн бириистэрэ биһиги студиябытын киэргэтэллэр. Үрдээ үчүгэй Toyota Fielder массыынаҕа олоробун. Гея ханнык массыынаҕа олороҕунуй? Миэнэ буллаҕына Камри диэн буолар. Олох таххыбатах буолуон буллаайа. Киһи эрэ олох олоруох курдук. Өссө биирдэ үтүө сарсыарданан сахабыт сирин дьоно сэргэтэ. Сарсын киэһэ Саха национальнай көдүрүһүннэрэ компания түһүлгэтигэр бу манна киэһэ 9 чаастан Георгий Белоусовтыын бу массыыналары, бу мотоцикллары, квадроцикллары араас сыаналаах бириистэрэ эһиэхэ анаан биһиги оонньотуохпут. Оттон өскөтүн күндү көрөөччү ыраах улууска олорор буоллаххына, пахай мин билиэт ылбакка хааллым, эбэтэр холобур Дьокуускай куоракка да киһи билэ элбэх наадатынан сылдьан ылбакка хаалар түгэнигэр онлайн сертификат, ол эбэтэр билиэт ылыаххытын эмиэ сөп. Бу нүөмэри кытары билис, нүөмэри билигин биһиги экраҥҥа таһаарыахпыт. Аҕыс 914 298 44 75 аҕыс 914 298 44 75 Туох бириистэр бааллары диир буоллаххытына, Toyota Fielder бу дьулус олор олох таххыан баҕарбат. Уонна Toyota Camry Саталга гаражтаах чааһынай дьиэ, ол дьиэни биһиги баран көрө сылдьыбыппыт. Дьокуускайга 10 сир учаастага уонна республика киин куоратыгар 3 гектар сир. Онон онлайн сертификаттары билигин эһиги эмиэ ылыаххытын Онтон да атын сыаналаах бириистэр оонньоноллор дии олус элбэх. AirPods, iPhone, iPad. Аха, наһаа үчүгэй. Наһаа массыына иһиттэн олорох дьулус тахсыан баҕарбат быһылаах. Күндү көрөөччүлэр, оттон сонуннарга биһиги киирэрэй буолахпытына бүгүҥҥү күҥҥэ туох ононнор баалларый, оны эһиэхэ билиһиннэрэбит. Сахалыы тылынан тахсар сонуну салгыыбын. Мин атым Алексей Семенов. Дорооболоруҥ. Өрүстэр эстиэхтэрин, үрэхтэр кылыгырыы сүүрдүөхтэрин иннинэ быһыттары бөҕөргөтөн, кытылы үрдэтэн биэрэллэр. Республика билигин 310 ууну хаайар тутуу быһыт баарыттан 109 мелиорация управлениета, биэһин экология министерствота уонна тыа хаһаайыстыбатын салаата көрөр-истэр. Быһыттары өрөмүөннүүргэ, үлэлэтэргэ ууну аһардар турбаларын ыраастырга эбии 19 мөлүйүөн көрүлүннэ. Холобур, сир ирэн Дьокуускай улахан быһыта быыһылыырын учуонайдар чинчийэн үөрэтэллэр, мантаанан Депутатскай, Лебединскэй ууну хаайар тутууларын саҥардаллар. Зырянка бөһүөлэгэр кытылы бөҕөргөтөллөр, ааспыт сылга федеральнай бырайыагынан Уус Алдаҥҥа Илин үрэх быһыта олохтоохтук оҥоһуллубута. Эһиил Чурапчыга Үрүҥ Күөлгэ итинник үлэни торумнууллар. Онтон хэттуон хэттэ быһыты улуустар үлэлэтэр, өрөмүөннүүр эбээһинэстээхтэр. Ити гынан баран уу таһымныырынан бохсор тутуу үгүс өттө 60-70 сылларга маһынан оҥоһуллубуттара. Ону саҥардарга үп-харчы урут субсидия бэрээдэгинэн бэриллэр буоллаҕына быйылгаттан дотация быһыытынан ананар. Үгүс дамбалар тутуллубут дамбалар холо Ленскэй кини Өлүөхүмэ, Амма, Ытык Күөл дамбалар бары муниципальнай тэриллиилэр бас билиилэригэр бааллар. Онно быйылгы хаччы кинилэр бюджеттэригэр дотация иһигэр киирэн барбыта. Бортан оҥоһуллубут дамбалар, конечно, кэбирииллэр, сыл аайы кэбирээн иһэллэр, уу кэлэн элбэх уу кэллэҕин аайы алдьаныахтарын сөп. Ол иһин ол үлэтин ыытарга ити бу 2021 сылтан Министерство финансов үлэлэһэммит именно бу дотациянан хаччы ыытар сөптөөх диэн быһаарылынна. Ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын салайааччыта Евгений Зиничев кыттыылаах киин куоракка саҥа баһаарынай чааһы арыйдылар. Тэрээһин Россияҕа баһаарынай көмүскэл күнүгэр сөп түбэһиннэрэн ыытылынна. Манна республика Ил Дархана Айсен Николаев эмиэ кыттыыны ылла. Министр саҥа биэх хааччыллыытын көрдөһүттэ, итиэннэ сүрүн соругу тэҥэ Саха сиригэр тахсар баһаардарга эмиэ суһал көмөнү оҥоруохтаахтарын бэлиэтээтэ. Саҥа баһаарынай чааска үрдүкү кылаастаах специалистар ыраас сиргэ тиийэн үлэлиир кыахтаах аныгы техникалар ылынылыннылар. Барыта 102 үлэһит, 21 техника көмөтүнэн туруоруллубут ыйыны-кэрдиини толорорго бэлэмнэр. Ол курдук баһаарынай байыаннай дьуһуурустубаҕа түөрт техника тэҥинэн тахсар кыахтаах деполаах, диспетчерскэй үөрэтэр класстар, техниканы көрөр-истэр анал хостор уонна байыастар аһыыр-сынньанар хостор оҥоһуллубут. Үөрүүлээх тэрээһин кэмигэр министр судаарыстыбаннай наҕараадалары туттарда. Дьокуускайга общественнай сирдэри тупсарыыга аналлаах аныгылыы көрүү бырайыактааһын тула төгүрүк остуол ыытылынна. Көрсүһүүнү Новосибирскайдааҕы Урбан Пазл диэн куораттары биир кэлим сайыннарыыга, территориялары тупсарыыга анаммыт анал бырайыагы кытта тэҥҥэ тэрийдилэр. Ону сэргэ бырайыак тыйыс условияҕа сөп түбэһэр оҕо уонна спортивнай инвентардары оҥорор компаниялары билиһиннэрдэ. Ол курдук күн бүгүн Урбан Пазл киин куорат тутааччыларын кытта Дьокуускайга уонна улуустарга кыттыһан хас даҕаны былаһаакка тутан турар. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсөххө диэри. Биһиги биир дойдулаахтарбыт атын куораттарга ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Олортон биирдэстэрэ 23 сылын Санкт-Петербург куоракка олохсуйан олорор Тааттаттан төрүттээх, быраас идэлээх Виктор Аржаков буолар. Кини Санкт-Петербург куоратыгар байыаннай институтка доценынан үлэлиир. Виктор кытта биһиги биир идэлээхпит Евгения Ариянова көрсөн сэһэргэстэ. Ол туһунан кэлэр сюжетка. Таатта Ытык Күөлүттэн төрүттээх Виктор Аржаков оҕо сааһын уостубат баҕа санаатын толорон Дьокуускайдааҕы медицина училищетын биэлсэр идэтин баһылаан, төрөөбүт дойдутугар опыт ыла суһал көмө биэлсэринэн, ол кэннэ республикатааҕы клиническэй балыыһаҕа медбратынан эмчит уустук үлэтин саҕалыыр. Устудьуоннуу сылдьан мозаика оҕо ыччат үҥкүү ансаамбылыгар дьарыктанар, манна медигинэн, тренер-педагогунан үлэлиир. Салгыы Виктор үөрэҕин үрдэтэ Саха государственнай университет медицинскэй факультетын бүтэрэн быраас идэтин баһылыыр. Онтон Санкт-Петербурдааҕы медицинскэй академия клиническэй ординатуратыгар үөрэнэ барар. Үрдүк таһымнаах үлэтигэр бэриниилээх үлэһит саха уолун үлэҕэ тутатына ылаллар. Медицина өттүттэн эттэхпинэ буоллаҕына, манна кэлэн баран биһиги элбэх буолан кэлбиппит. Ону буолан бастакы бириэмэҕэ туох чыһаныыр этибит, биһигини хайдах үөрэппиттэрэ буолуой диэн. Тоҕо дьиэ буоллаҕына, все-таки биһиги Дьокуускайтан кэллэхпит. Манна буоллаҕына Первый медицинский университет, Мещиковский университет барыта улахан медицинскэй үөрэхтэр бааллар. Ол иһин буоллаҕына дьоһуллар этибит хайдах эрэ. Онтон буоллаҕына көрөн баран, оказывается, биһигини наһаа үчүгдүк үөрэппиттэр эбит, базовай знаниябытын биэрбиттэрэ, ынырык үчүгэйдик биэрбиттэр эбит, ол иһин биһиги төрүт хаалсыбат этибит. Ол иһин онтон уже хайааммыт тоһуллубакка уже биһиги даҕаны манна үлэлиэхпит да сөп, өйбүт-төйбүт даҕаны үчүгэй эбит. Биһи институппут наһаа үчүгдүк биэрэр эбит. Мин кэлэн бараммын клиническай ординатураҕа киирбитим. Онно спортивный быраас уонна лечебный физкультура бырааһын идэтин ыламмын манна уже балыыһаларга үлэлээбитим бырааһынан. Онно буоллаҕына Лезгов аатынан Санкт-Петербургскайдааҕы государственный билигин уже университет, национальный университетка преподавателинэн, онно Ваганова аатынан нуучча балетын академиятыгар эмиэ бырааһын преподавателин үлэлээбитим. Мин былаана Лезговка киирэрбэ булана уже на аспирантураҕа киирбитим. Аспирантура киирэн бараммын онно үлэлээбитим. Вагановскайга буллаана уже үлэһит наада диэн уже Лезговка хуоннаабыттара. Онон буллаана барбыппар онно ректор сөбүлүү көрөн баран сразу үлэ албыта. Ну, кэпсэтэн баран, ону биһэҕэ хөп түбэһэр эбикин, тоҕо дьэ кроме быраас идэтэ өссө массааһына дьарыктанабын, кинилэргэ булан өссө оҕолор балет оҕото буолан кинилэргэ массаж элбэх наада. Ол иһин буоллаҕына идэм элбэх буолан түргэнник үлэни аны массажист үлэһит ханна даҕаны үлэни булуохха сөп. Салгыы Виктор Викторович педагогическай наука кандидата буолар. Билигин Санкт-Петербурдааҕы физкультура байыаннай институт медицинскэй кафедратын доценынан үлэлиир. Балтараа сүүстэн тахса научнай үлэлээх, монографиялардаах, үөрэх методическай пособиетын оҥорон таһаарбыта. Кини курсааннара аан дойдутааҕы научнай үлэ конкурстарыгар куруутун ситиһиилээхтик кытталлар. Биһиги былаана туохтары таһаарабыт. Начальника физподготовки для вооруженных сил вот помощников ону таһаарабыт. Онон кинилэргэ эмиэ булана физкультурное образование булан кинилэргэ медицинскай туох эмиэ наада. Ол иһин анатомияны үөрэтэбит, массааһы үөрэтэбит, элбэх физиология, биохимия, спорт Бу өттүттэн. курдук төрөөбүт дойдутуттан тэлэһийэ араас атын омуктары кытта тэҥҥэ алтыһан, ыраах Санкт-Петербург куоракка быраас үөрэҕин баһылаан, уһуйааччы идэтин кытта сыралаахтык дьүөрэлээн, үүнэ-сайда үлэлии сылдьар. Саҥа күҥҥэ анаан Евгения Арьянова, Санкт-Петербург. Биһиги көрөөччүлэрбит суруйаллар, мин эдэр сылдьан киэһэ хаска да дуйдахпына сарсыарда алтаҕа-сэттэҕэ, хойутаатахпына сэттэ аҥаарга турааччыбын. Уһуннук утуйар дьону дьиибэргиир этим, билигин сааһыран баран аҕыска-тоҕуска уһуктар буоллум өссө да сороҕор утуйуохпун баҕарааччыбын. Сүөргүлээн күүспүнэн турар күннэрим бааллар, дьэ дьиибэ. Онтон былыргылар төттөрү сарсыардатын өссө эрдэһит буолаллар диэн, саһардахтарына өссө эрдэһит буолаллар диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Оннук ото киһи этэ, тириитэ барыта оттон киһи хайда утуйан турарыттан наһаа тутулуктаах Биллэн буолар турар. эбит. Уонна киэһэ элбэх ууну эмиэ иһимэн диэн оччотугар сарсыарда турдаххытына кирэйгит иһэр диэн этэллэр. Киһи уонна оттон утуйар киһи уута утуйан турарыттан күнэ наһаа тутулуктаах. Уонна уһуктан баран Сылаас 2 стакан уу иһиэххэ наада буолар. Оннук. Себатта билигин биһиги Саха сирин инникитин туһунан 100 интервью диэн проект тула билигин биһиги кэпсэтиэхпит ыалдьыттаах олоробут. Саха Республикатын Национальнай библиотека үөрэтэр сырдатар киинигэр сүрүн библиотекарь Айина Прибылых бүгүн биһи сарсыардааҥы устуудьуйабытыгар кэлэн ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда. Айина үтүө сарсыарда. Бу олус интэриэһинэй Саха сирин инникитин туһунан проект туһунан баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста сырдат. Бу биһиги кэлэр сылга республикабыт автономнай статуһун ылбыта 100 сылын толуохтаах. Онно улахан холобура, улахан тэрээһин былаа дии, улахан быһыы-майгы, онно ол чэрчитинэн биһи бу бырайыагы толкуйдаабыппыт. Ааспыт сыл 2020 сыл бүтэһигэр сэтинньи ыйга бу 100 киһиттэн республикабыт инникитэ хайдах буоларый диэн маннык коллективнай осенин өйү-санааны хомуйуу идеята киирбитэ. Бу буллаҕына улуу убайбыт уруйааччы, государственный деятель Былатыан Ойуунскай 100 сыллааҕы улуу былаан диэн айымньытыттан тирэҕирбиппит. Ол онтон холобура били иэйии киирэн, онно Былатыан Ойуунскай ол айымньытыгар былаана инникини өтө көрөн хуруйар хэп. 1927 сыллаахха хуруйбут, онно холобура оҥоһуллан эрэр олоҥхо диэн билин кэлин ааттыыллар ол айымньыны да кэпсээн курдук онно буллаҕына хас биирдии хайдыы түһүмэхтэринэн хуруйар гына маннык буолуо маннык буолуо диэн маннык наһаа государственный деятель быһыытынан хуруйбат кини тугунан литературный кэпсээн онно буллаҕына дьэ ол бэһэтте халлаахха маннык диэн холоро этэр таас дыбарыастар тутуллан тахыахтара холобура куорат киинэ баар буолуо бу бу барта холоро туолан иһэр курдук чата хороҕо били коммунизм иин өттө туолбатах олорон били кини эппитэ хайдара сир түннүгэ курдук эппит өтө көрөн хэп ол иһин быллаана дьэ бу 100 сыл иһигин бу 100 сылынан өссө туох буолуой биһини инникини туох күүтэрий диэн бу 100 киһиттэн интервью ыларга хананныбыт. Ол курдук холобура бу бырайыак кыттыылаахтара оскуола оҕотуттан хаҕалаан холобура чэ бу бу араас били идэлээх дьон суруйааччылар, политиктар, культура үлэһиттэрэ, этнографтар, историктар олор былаана холобура дьэ бу бэйэлэрин үлэлээбит идэлэрин баһылаабыт идэлэрин нөҥүө көрөн, кыратык чэ били ханааларыгар эмиэ кыра фантазия да биэрэн, маннык дойдубут хайдах турукка тиийиэй диэн анааран көрүү бэйэлэрин ис санааларын эттилэр. Ону холобура биһиги оттон бу бырайыгы оҥорбут сыалбыт буоллаҕына билигин холобура бу коллективное мнениены хэп нуччалыы тахха көрөн баҕар өссө бу хайдыы хайдах барарыгар кырыктаннык эми бэйэбит кылааппытын киллэриэхпит диэн. Дьон көрүүлэринэн. Дьон көрүүлэринэн аха ону холобура бэрт баҕайы туох идеялары да этэллэр ааспыт олохтон холобура бу кэнники бу ааспыт 100 сылтан эмиэ олоҕуран туран били анализтаан да этэллэр халлааны таһыйа сылдьыбаттар. Онтон былаана бу интервьюлар ханна көрүөххэ сөбүй? Аха ол курдук бу интервьюлар барыта биир сайтка киирдилэр хэп. 100 диэн бастакыта маны хыыппаранан интервью.рф диэн сайт бүгүҥҥэттэн үлэтин хаҕалыыр. Онно киирэн бу бастакы хүрбэ интервьюну көрүөххэ сөп. Номно хүрбэ билигин. Номно хүрбэ буолла. Бу ааспыт сыл туох хэтинититтэн хаҕалаан устан хаҕалаабыппыт. Онтон дьэ бу 2 хүрбэ 2 сыл хэтинитигэр 100 буолан буолуохтаах интервью тоҕо ол хүрбэ 2 сыл хэтинитэ диир буоллаххытына бу Платон Ойуунускай хэтинни 11 күнүгэр төрөөбүт күнэ. Онно холобура Холобура эһиги дьон тугу эппитин барытын көрдөххүт, иһиттэххит ити бэлэмнииргитигэр үксүгэр тугу этэллэр эбитий? Дьон быллаҕана тыын боппуруос тылга сытар. Хэп уонна быллаҕана сир баайыгар сытар. Холобура Саха сирэ тобусынан хааммай бу Россия улахан региона буоларын быһыытынан киһи хараҕа хатанар, киһи баҕатын санаата онно хатанар диэн уонна үксүн буоллаҕына культурабыт, бу тылбыт, олоҥхобут, бу фольклорбут өлөн быстан хаалбакка бэйэтин бу сыатын, сыматын, сүмэһинин 100 сылынан эмиэ илдьэ тиийиэ диэн уоннаттан бу проект кыттыылаахтара кэлэр көлүөнэ бу 22 үйэ хаҕана төрөөбүт олорор дьэ бу бырайыагы көрүөх кинилэргэ ананар бу кэлэр ыччакка көрөр ыччаттарга баҕа санааларын тэллэр. Оттон проект инникитин кыратык кэпсиир буоллахха бу национальнай библиотекаҕа туох баар хараллан сытар фонда диэн. Онно буоллаҕына бу устуубут барыта бу интервьюлар толору варианнара барыта ол дискаҕа хараллыахтаах. Ол хараллыбыты 100 сылынан биһиги кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт арыйан көрүөхтээхтэр. Онно көрөн баран дьэ бу хайдах дьон бу үйэ кирбиитигэр төрөөбүт дьоннор үксэ хүрбэһэ сүе бүтэһигэ ча ортото уонна бу хүрбэ биири сүеҕэ эмиэ олорон Төһө туолбутун көрөр буоллахтара дии сеп. Махтанабыт, ол чахчы олус үчүгэй бырайыагы токкуйдаабыккыт, мада эһиги анал сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Саха сирин инникитин туһунан 100 интервью бырайыага. Сеп. Онтон күннэтэ саҥа киһини үөрдэр сонуннар үксүү тураллар, элбии тураллар. Маныаха бу Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр саҥа оскуола тутуута саҕаламмыт. Бу туһунан миэстэтигэр биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов тиийэн билистэ. Мукучу нэһилиэгэ Кэбээйи улууһун элбэх нэһилиэнньэлээх биир улахан нэһилиэктэриттэн биирдэстэрэ буолар. Ыраах 1931 сыллаахха арыллыбыт Мукучутааҕы Танара орто оскуолата быйыл төрүттэммитэ 90 сыла. Өрөгөйдөөх үбүлүөй сылыгар сабыс-саҥа таас оскуола тутуута саҕаланан, олохтоохтор үөрүүлэригэр үөрүү эбилиннэ. Бу школа проега 2016 сыллаахха положительный экспертизатын ааспыта. Проегын Тарскай Андрей Иванович диэн ити стройтехпроект диэн тэрилтэ оҥорбута. Индивидуальный это аан бастаан оҥоһулларыгар, онтон бу кэлиҥҥи сылларга типовой буолуохтаах диэн кэпсэтии бара турар. Ол иһин бастакы ласточка бу оскуола бу проегынан тутуллуохтаах. Оскуола бырайыага бигэргэммитин кэнниттэн 2017 сыллаахха тутуу сыбаайаларын толору түһэрбиттэр. Сирэ уулаах буолан эбии 20 сыбаайа түһэриллибит. Ол кэннэ киһи үөйбэтэх өттүттэн кэлбит кыһалҕа тирээн, ыытылла турбут үлэ эмискэ тохтоон, 5 сыл устата үөрэнэр-үлэлиир услуобуйа ыараан турда. Бу сиргэ турбут объектарбыт ынырык элбэх объект баарда манна. Быртаһан дьөгөрө туттарбыт үксүттэн көһөн кэлбит оскуола. 32 сыллааҕы тутуу. Ол объегин барытын көтөрөммүт. Бу сотору кэминэн бу уже саҥа оскуола үөрэнэ киирэбит диэн санаалаах. 16 сыллаахха көтүрэн кээспиппит барытын. Түөрт объеги. Урукку интернет деген. Урут маннык үөрэммит оҕолор бары билэллэр. Ол кэнниттэн бу өр сылларга күүттүбүт. Уже хаһыс сылбытый? Бэһис сылбытын күүтээччи. Ол иһин бу объект сүрдээх оттон биһи нэһилиэкпит сүрдээҕин кэтэһэр объега. Оннуттан кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт үөрэнэр кыһалара. Бу сыллар тухары Мукучу дьоно-сэргэтэ эрэллэрин ыһыктыбакка кэтэһиилээх эбийиэк тутулларын туһугар бары сыраны уурбуттар. Кэбээйиттэн төрүттээх депутат Михаил Эверстов, улуус баһылыга Иван Левин уонна нэһилиэк баһылыга Анна Сысоева күүстээх туруорсууларынан оскуола тутуута бу күннэргэ сөргүтүлүннэ. Быйыл оттон бу СТК диэн тэрилтэ тендер ылан бу туох баар материалын тиийиитин сүрдээх тэтимнээхтик саҕалаата. Мин испэр онтон үөрэбин эрэ. Онуттан бу нэһилиэгим дьонноругар эмиэ бу түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын. Сорох массыыналары илиинэн сүөкээтибит түргэнник. Уонна киһи ыҥырдаҕына сүрдээҕин олох ис истэриттэн үөрэн көтөн кэлэн туран үлэлииллэр. Бу курдук биһи нэһилиэк бу оскуоланы кэтэһэбит. Күүтэбит. Оннуттан СТК тэрилтэ генеральнай директора Заволоска Анатолий Прокопьевич былаанныырынан бу объега икки сылынан бүтэриэм, уонна үлэҕэ киллэриэм диэн эрэннэрэр. Бырайыак быһыытынан икки этээстээх саҥа таас оскуолаҕа 275 оҕо үөрэниэхтээх. Танара орто оскуолата сотору кэминэн толору тутуллан, бар дьону үөрдүө, үөрэнээччилэри кынаттыа диэн эрэнэ хаалабыт. Аскалон Семенов, Саҥа күн, Кэбээйи. Аскалоҥҥа махтанабыт, отон Дьулусканы түһүөххэ билигин. Дзын. Тоҕо диэтэххэ бүгүн үҥкүү аан дойдутааҕы күнэ уонна биһиэхэ бүгүн үҥкүүһүттэр кэлэн олороллор. Дьэ ол туһунан биһи сиһилии билиһиннэрэр эбит буоллахпытына Сергей Зверев аатынан Кыыл Уол аатынан үҥкүү театрын солистара кэлэн олороллор. Саина Винокурова уонна Николай Павлов. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Бырааһынньыгынан. Спасибо. Дьэ уонна үҥкүүгэ хайдах кэлбиккитин билиһиннэриэххит иннинэ бэйэҕит тускутунан баһаалыста кылгастык кэпсээҥ эрэ. Хантан төрүттээххитий уонна үҥкүүгэ хайдах кэлбиккитий? Холобур, оскуола кэмнэриттэн сылдьаҥҥыт үҥкүүһүт буолуом дии саныыр этигит да? Эбэтэр алҕас киирэн хаалбыккыт дуо? Мин балаана Наварскай улуустан сылдьабын. Анаабыртан. Манна олаана иккис класска дылы обычный школа үөрэммитим. Онно ансамбльга сылдьар этим. Онно үҥкүүм учуутала били туохха балетный школаҕа кастинг буоларын билэн миигин онно киллэрбитэ. Учууталым киллэрбитэ. Иккис класстан үһүс курска дылы 11 сылы быһа үөрэннибит. Ханна үөрэммитим диэтим Якутский балетная школа. Имени Аксения Наталья Посельских. Онтон жата биһиги Николай Павловы кытары кэпсэтэбит, эр дьон оттон бу үҥкүү диэн аан бастаан бэйэҕин билиһиннэр эрэ хантан төрүттээххиний? Мин Горнай улуус Бэлдьистээхтэн. Бэлдьистээхтэн. Мин анна дьоннорум биэрбиттэрэ оскуолаҕа. Күлүн дьэ бартыжы. Ана ол үҥкүүлү дьаҥын холобур 11 класска кэлэн бараҥҥын идэбин талар эппин диэҥҥэ холобур үҥкүүнү тутатына талбытыҥ дуу эбэтэр хин толкуйдаммытыҥ дуу? Ал сразу талбытым. Үҥкүүлүүбүн диэн онно дьүт. Тоҕо ол үҥкүүгэ эбэтэр урут уруккаттан үҥкүүлүүр буллаҕын дьэ холобур оскуолаҕа сылдьан кулуупка. Дьоннорум инник хайаптар биэрбиттэрэ. Уже кырырдан иккитинче хатталах халаалбыт. Үҥкүү киһи олоҕугар оттон элбэҕи биэрэр буоллаа дии. Холобур, айар эйгэлээх дьоҥҥо быдан бу бассар буолуохтаах. Ону холобур, киһи форматын да тута сылдьарыгар бартыгар олох табыгастаах буолуохтаах. Ону баһаалыста үлэҕит түгэннэрин баһаалыста кэпсээҥ эрэ. Эһи күҥҥүт хайдах аҕаланар? Холобур, биһиги күммүт бу сарсыардаттан тураммыт, айаннаан кэлэн, сценарийбытын хоруйан бу эпииргэ таххан, ыалдьыттар кытары бу курдук оттон хаҕаланар. Оттон эһи күҥҥүт хайдаҕай? Биһи үлэ күнэ он чаастан хаҥаланар. Онтон хараза дьарыктанан киирэн барабыт. Устанка гынабыт, в середине ыстанабыт, бартан хайыбыт. Ол кэнтэн уже спектакльлэр, тохторун репетициялар буолаллар. Концерттар буолар булахтарына үҥкүүлэрбитин эмиэ дьарыктанабыт. Киһэ төккө беске дылы. Үҥкүүгүтүн ким туруорарый холобур бу постановкаларгытыгар? Хореографтар. Преждер да кэллилэр бэйэбит да дьоннорбут туруораллар. Төһө өр бэлэмнэнэҕит онно? Ити тоқ. Концерт буоларын иннэ за месяц болон хөм, за две недели болон хөм. Биирин күнү да? Хастын күнү. Ата биирин күнү төһө түргэнник киһилнарый? Түргэн аха. Николай, оттон бэйэҥ үҥкүүн турарын холоммотоҥ да? Хореограф, исполнитель ма. Үҥкүүлүүбүн эрэ. А так үөрэнэрим тоққа, гиикка, учуталга. Учуталга диye. Ити хаарыскаҕа көрөн аастыбыт сеп олус элбэх дойдуларга сылдьар эбиккит. Бутунан баҕасы кэпсээн ханна-ханна хас дойдуга хартыгытый? Төһө элбэхтэ? Фестивалларга айын. Китайга жуппут, фестивальга. Иккитэ жуппут. Иккитэ. Ханнаар жуппут. Горнайга жуппут, бидистях керибик Ну, в основном ыһыахтарынан сылдьабыт. Ыһыахтарынан дьэ. Эмиэ били улустарынан эмиэ ыҥыраллар мероприятие буолар булахтарына юбилейдэр эм буолар булахтарына биһитин ыҥыраллар. Полный программалаах үҥкүү. Туох ирдэбиллэр баалларый бу үҥкүүһүт буолуохпун баҕарар буоллахпына, ырыган буолуохтаахпын да, тугум эрэ ыалдьыа уһуохтаах, чөл олоҕу тутуһуохтаахпын, өссө туох баарый? Холобур, билигин биһигини төрөппүттэр көрө олорор буолуохтаахтар, оскуоланы бүтэрэ эрэ сылдьар оҕолор үҥкүүгэ баҕар барыахтарын баҕараллара буолуо. Онно маннык холобур театрга мээнэ үҥкүүһүтү ыл даҕаны киллэрбэттэрэ буолуо дии. Маныаха буола туох ирдэбиллэр баалларый уонна үөрэххэ туттарсарга эмиэ бу туһунан кэпсииргит буоллар. Бастакы буллаҕына желание надо. Баҕа санаа. Баҕа санаа наада. Уонна то били физически хайдах көстөргүтүнэн, бэлэмнээтинэн, эмиэ даанайгытынан барыта эмиэ. Онно эмиэ учуутал көрөн хайыыр. То вот үҥкүүлүөххүн сөп диэн этэр. Онно киһи истэн хайаан, конечно, то хайыыр целигэр барар. Ото Коля холобур эн одноклассниктарыҥ, уолаттарыҥ, табаарыстарыҥ иһин кэпсэтэр буолах кэнники дорообо хайа туох онон да үлэ хамнас хайдаҕы индиан кэпсэтэр. Уолаттар холобур одноклассниктарыҥ үҥкүүгэ барбыт диэҥҥэ хайдах ыһыннаспыттара, хайдах атай барда кэпсээн. Биһиэхэ одноклассниктарым мен күлүүлэр бу. Бары биир топ. Биһи биир Театрга бииргэ үөрэммиппит бу бар. Ээ, эһиги оҕо эрдэххититтэн онно көһөн кэллэ. Биир сыл иккиэн үөрэммиппит. Олох оҕо эрдэххититтэн бииргэ буоллаа дии. Класската чой иккиэн эрэ бардыгыт эбэтэр өссө бааллар дуу? Именно биһи театрбытыгар былаана үһүбүт. Атын театрдарга эмиэ барбыттара, атын куораттарга эмиэ барбыттара. Очону сүрүннээн бу эһиги класс үҥкүүнү талбыккытта. Хайдах үҥкүүлүүр? Үчүгэй. Ото маннык үҥкүүһүттэргэ маннык конкуренция диэн баар да холобур кини маннык үҥкүүлүүр холобур жанрдарыгар да буолун араас жанрдарга барытыгар холонон көрөр буолаххытчы бар да оскуолаҕа дьон эмиэ же бар потому что бары үҥкүүлүүр туохпутчу онту үлэбитигэр эмиэ оннук же эмиэ конкуренция бар Түгэнэн туһанан биир директоргытын эҕэрдэлээн бүгүҥҥү бырааһынньыгынан. Биир идэлээхтэргит билигин көрө олорор буолуохтаахтар эҕэрдээҕитин Үҥкүүнэн дьарыктанар дьоннору барыларын бырааһынньыгынан. Сөп. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Бүгүн үҥкүү аан дойдутааҕы күнэ, онон үҥкүүгэ сыһыаннаах көннөрү оттон үҥкүүлүүн ас астыыһыдьан буоллун, муоста хуйаһыдьар буолун үҥкүүлүүр дьон эмиэ бааллар. Эһигини эмиэ оттон истинник эҕэрдэлиибит бүгүн үҥкүү аан дойдутааҕы күнэ. Дии бүгүн эһиги эмиэ дьиэтэр үҥкүүлээн, муоста хуйаһыдьан кыртык ырыаны холбоон, онно кыртык хамсанан ылын. Онтон биһиги Саха сирэ диэн бу рубрикабытын салгыыбыт, хүрбэ сыл хүрбэ биири сүүйэҕэ. Бу нэдиэлэҕэ биһиги промышленность сайдыытын эһиэхэ билиһиннэрэбит. Бүгүн Саха сиригэр бу хостоммут бөдөҥ алмаастар туһунан чахчылары кэпсиэхпит. Манна даҕата эттэххэ бу хайа байытар комбинаттар туһаныллыбыт алмаас, харайыы уонна саҥа технология быһылаан бу айылҕа дьайыыны аччаталларын туһунан баһаалыста. Бу сүрбэ сыл иһигэр Саха сиригэр алмааһы хостооһун салаата улахан хардыыны оҥордо. Ол курдук саҥа баайдаах сирдэри, Ньурбатааҕы, Накыыннааҕы урудалаах сири, Майскай трубканы баһылааһын саҕаламмыта. Интер уонна Удачный рудниктар сири аннынан хостуур ньымалары баһылаатылар. Манна үлэлиир техниканы быдан көдьүүстээх, сатабыллаах дизелинэн үлэлиир техникаҕа уларыттылар. Ааспыт сыл бүтүүтэ Саха сирин хоту өттүгэр эбэлээх баайдаах сиргэ Россия историятыгар саамай улахан 236 карааттаах алмааһы булбуттара. Күндү таас сааһа барыллаан ааҕынан 120 мөлүйүөнтэн 230 мөлүйүөн сылга диэри. Өссө биир бөдөҥ алмааһы бу сыл бастакы күнүгэр Ньурбатааҕы хайаны байытар комбинакка булбуттара. 109 карааттаах алмаас 2013 сыллаахха түспүт Челябинскайдааҕы метеорит тобоҕун санатар. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриибитин биһиги аһаҕас эфиргэ халгыытабыт эһиэхэнан. Халлаан хылыйан эрэр диэн этэллэр. Ол курдук бу ыам ыйын хаҥатыгар номнуотон хетте 9 градуска тиийэ сылыйар диэн этэллэр. Оттон бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕа битэ буолла, ону Дьулус ааҕан иһитиннэриэҕэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга 5-4 градус сылаас, илин эҥэр 9-4 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 1 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарга 6-4 градус сылаас. Өлүөн ылын тардыытынан 2-6 градус сылыйыаҕа муҥутаан, онтон арҕаа улуустарга 2-5 градуска диэри. Халаман дигир улуустарга 7 градус сылаас буолуоҕа, Дьааҥыга 3 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 4 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 7 чааска 6 градус тымныыта, салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куорапытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн тапталлаах Дьокуускай куорапытыгар 4-6 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Олус үчүгэйдик хадара сылаас, олорантон 2-7 метрэ диэн бу иһин түргэн хоҕус, ононтон наһаа чарастанныман, төбө хыдьыман уонна Номно уонна күнүс Дьокуускай куоракка 4-6 градус сылыйар эбитти. Ити курдук оттон хандал хааспыт кэлэн иһэр, оны хотору кэминэн тоҥ хаары тобула үүнэн ньургуһун аан бастык оттон сибэккибит ньургуһун сибэкки сотору кэминэн тыллыаҕа. Манна хуруйаллар ото Дьокуускай куоракка эрдэ туран автобуһунан айаннаан үлэбитигэр кэлэбит, сарсыарда эрдэ турбут киһи диэн ханаалаах турабыт. Оттон тыа иһигэр хотонноругар хаска тахсаллара буолла. Ону ыйытыҥҥытыы гиэйэ диэбиттэр. Хотонноругар да? Хас чааска туран тахсаллара эбитэ буолла диэн манна то көрөөччүлэр битэмэ. Мин билэр билэн эттэҕэ хайуя таккаллар, хорохтор алтаҕа даҕаны. Ыал ыалга араас араас. Араас холобура эйиэхэ элбэх буоллаҕына, элбэх хороҕор муостаах баар буоллаҕына биэскэ ген тахсаллар, хороҕор түөккэ. Ону эһиги эмиэ бу кэпсэтиигэ кыттыһаҥҥыт көрөөччүлэр ыйытыыларыгар эмиэ хоруйдуоххутун сөп буолар. Хотоҥҥо сылдьаргытын эмиэ хаарска түһэрдиэххитин сөп, биһиги көрдөрүөхпүт селфилаан игинди. Оннук. Себото бу массыыналарбыт диэки эмиэ чугаһыыбыт, сарсын киэһэ күндү көрөөччүлэрбит дьол түһүлгэтэ 9 чааска киэһэ буолуоҕа. Маныаха элбэхтэ олус элбэхтэ ыйыппыттар. Ханнык нүөмэринэн онлайн ылыахпытын сөбүй биһиги билет тааны ылбакка хааллыбыт диэн нүөмэр бу маннык. Аҕыс 914 298 44 75 экраҥҥа тахсар дии аҕыс 914 298 44 75. Итиэннэ инстаграмнаахтар Жол ЕКТ диэн онно эһиги сиһилии информацияны туох ыйытыылааххыт ол бу инстаграм аккаунтан булуоххутун сөп. Жол ЕКТ. Оннук отон туох оонньонору диир буолаххытына олус элбэх бириистэр бааллар Toyota Fielder, Toyota Camry, Саталга гаражтаах чааһынай дьиэ манна уота, ититиитэ барыта киирэн турар. Дьокуускайга 10 сир учаастага, билигин ота хас биирдии киһи сирдээх буолуохтаах кэмтэллэр дии. Онон Дьокуускайга 10 сир учаастага, республика киин куоратыгар 3 гектар сир. Онтон датын сыаналаах биристэр. Toyota Fielder отон хахабыт сиригэр бу суолларыгар этэргэлы бэрэбиэркэлэммит биһиги биир дойдулаахтарбыт олус диэн сөбүлүүр массыыналара. Оны то камеры. Бу киттен ая хамтыката шуй. Мин холбура камерынан киин куоратыстын ала булаалы эмите. Ала шүдэ эндеңе да? Бу эме наha чөйдө. Филдер отон же кергеннен айыннырга элбэх кихини батарарга эмиэ табыгастаах бөҕө буоллаҕа. Сеп, билигин биһиги сонуннарга киирэбит, республика сүрүн сонуннара тугу кэпсииллэр эбити? Сахалыы тылынан тахсар сонуннар сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт биэриини мин Алексей Семенов ыытабын үтүө сарсыарданнан. Саха сиригэр өрүс хаатыттан тахсыан сөптөөх 31 түөлбэҕэ кумаҕы бытарыйбыт чоҕу ыһан мууһу хараардан кэбирэттилэр, холбоон 213 гектардаах өрүс мууһа чарааһырда. Халаан уута өрө анньыбатын диэн үлэни Алдан, Амма, Нүүйэ уонна Токко өрүстэригэр бүтэрдилэр. Өлүөнэ өрүскэ 74 бырыһыана оҥоһулунна. Кэлиҥҥи кэмҥэ ханан да хаар халыҥнык түһэн, мууһу чарааһырдар биригээдэлэр күүскэ түбүгүрдүлэр. Хараардыбыт сирдэригэр хаттаан хаары күрдьэн, кумаҕы, буору хос ыстардылар. Онтон билигин хоту, соҕуруу уонна сорох киин улуустарга халыҥ хаардаах, Халыма өрүскэ миэтэрэттэн ордук халыҥнаах. Зырянка бөһүөлэгин таһыгар хаар халыҥа олохтоммут кирбиини 23 сантиметр аһары барар. Аммаҕа уонна Кириэс Халдьаайыга эмиэ бэрт сэрэхтээх. Хаамай элбэх хаардаах Халыма өрүскэ диэн, ол иһин билигин биһи Халымаҕа бу халаан уута элбэх кэлэрэ буолуо диэн күүтэбит. Уонна бу Лена алын тардыытыгар эмиэ хаар саппааһа элбэх, уу элбэх кэлэрэ буолуо диэн күүтэбит. Алдан оройуонугар элбэх хаар түстэ диэн штормовой предупреждение кэлэ сылдьыбыта. Бу билигин ол арый кыччаата уже тоҕуоҥҥа, аҕуоҥҥа тоҕуон сантиметрга түстэ. Бүгүн дойду үрдүнэн Кыайыы диктанын суруйуохтара. Бүтүн Россиятааҕы акция дьон-сэргэ историяны билэригэр итиэннэ ыччакка патриотическай өйү-санааны уһуннара сыалтан ыытыллар. Ааспыт сыл биһи республикабыт кыттааччытын ахсаанынан дойду таһымыгар алтыс миэстэ тахсыбыта, онтон Уһук Илиҥҥэ бастакы. Диктаны офлайн уонна онлайн көрүҥүнэн суруйахтара Национальная библиотека бэһис былаһаакканы арыйа, бэс былаһаакканы арыйа. Хас биирдиитигэр бары санитарнай миэрэни тутуһан 15 киһи киириэҕэ. Кинилэр 25 боппуруостаах тесты 4-5 мүнүүтэ устата толоруохтара. Диктант күнүс 3 чаастан саҕаланыа. Сахалыы тылынан аан маҥнай тахсыбыт Манчаары хаһыат быйыл сүүс сыла. Бу уонна да атын суолталаах тэрээһиннэргэ бэлэмнэнэн, Саха сирин суруналыыстарын сойуһа төгүрүк остуолу тэрийэн ыытта. Сахалыы тыллаах бастакы хаһыат үбүлүөйдээх даататын национальнай бэчээт күнүгэр сыһыаран от ыйыгар бэлиэтиэхпит. Бу чэрчитинэн сыл устата араас хабааннаах тэрээһиннэри тиһигин быспакка ыытыахтара. Маны сэргэ сытыы бөрүөлээхтэр республикаҕа биллэриллибит доруобуйа сылын итиэннэ эһиил Уус Алдаҥ ыытыллыахтаах Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар бэлэмнэниини дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник сырдатар боппуруостары ырытыстылар. Төгүрүк остуолга суруналыыстары таһынан Уус Алдан улууһун бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Тэрээһин үлэлэр сүрдээх элбэхтэр. Биллэрин курдук өссө биһиги быйыл сахалыы официальнай тылынан тахсыбыт хаһыат сүүс сыллаах үбүлүөйдээх тэрээһинин бэлэмниибит, ыытабыт. Бу быйылгы чэбдигирии сылынан биллэрилиннэ республикаҕа, онон журналистар бары даҕаны сырдатыахтаахпыт, үлэлиэхтээхпит. Биллэн туран, журналистар буоллаҕа дии, бу этэргэ общество кулгааҕа, хараҕа буоллахпыт дии, инньэ гынан тиэрдиэхтээхпит. Бу оонньууларга туох үлэ бэлэм бара турарын, туох хамсаныы саҕаламмытын, тугу ирдэнэрин, норуоттан, нэһилиэнньэттэн туох көмө ирдэнэрин сырдатыахтаахпыт. Бу чааска сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө буоллун. Оттон биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар биһиэхэ суруйан ыыталлар. Дорооболоруҥ сарсыарда 5 чааска турабыт, хотоҥҥо 6 чааска тахсабыт, ынахтар төрөөннөр бириэмэннэн хамсанабыт. Күнү быһа хотоҥҥо күммүтүн барыыбыт диэн этэллэр. Сарсыарда 5 чааска тахсабыт, һэттэҕэр ыла утуйа сытыахпыт дуо? Онтон 9 аҥаарга күнүскүө тахсабыт, уулата ыытабыт. Онтон киэһэ 6 чааска эмиэ тахсабыт, ыыбыт диэн этэллэр. Күнү быһа хотоҥҥо күн баранар диэн көрөөччүлэр эһиэхэ эмиэ санааларын үллэстэн ыыталлар. Дьокуускайга Саха сирин суруналыыстарын төгүрүк остуола буолан ааста диэн эһиги эмиэ сонуннарга көрдүгүт. Биир идэлээхтэрбит инники былааннарын араас сырдатыллыахтаах үлэлэри кэпсэттилэр. Ол туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Бэчээт дьиэтигэр республика суруналыыстарын сойууһун төгүрүк остуола ыытылынна. Бу эйгэҕэ үлэлиир республика суруналыыстара, салайааччылара кыттыыны ыллылар. Саха бэчээтин күнэ от ыйын маҥнайгы күнүгэр бэлиэтэниитэ сахалыы тылынан тахсыбыт хаһыат 100 сылыгар анаан юбилейнай тэрээһин хамсааһына уонна да атын сырдатылынна. Хүрдээх элбэх тэрээһиннэр былааннанан тураллар. Билигин биһиги бары көрдөрөр иһитиннэрэр дэйгэ бары уонна хаһыаттар, сурунааллар бу 100 сыллаах юбилейы көрсө рубрика аһаммыт, үлэни хаҕалаатыбыт. Уонна холобура бу хаһыат бастакы редакторыттан күн бүгүҥҥэ редактордарын да тустарынан бут быыстапкалар, урукку саһарбыт хаһыаттар страницалары кэпсииллэр диэммит элбэх научнай-практическай конференция ыытыллыахтаах, республиканскай эми журналистар ыһыахтарын хаттаан тилиннэрэн ыытыахтаахпыт уонна быйыл сонун тэрээһиннэртэн Үөһэ Бүлүүгэ Бараахап дойдутугар Харбалаахха барарга десант былааннанан турар. Кыалыннаҕына өссө онно туох ыытыллыахтаах от охсуутугар күрэхтэһии күрэх 2021 диэн. Уонна биллэн туран журналистар кыттыылаах элбэх тэрээһиннэр буолуохтара, ол иһигэр бэтэрээннэрбитин чиэстиэхпит, журналист бэтэрээннэрбитин уонна тэрээһин барыта түмүктэниэхтээх сыл бүтүүтэ ахсынньы ыйга онно улахан үөрүүлээх мунньах быһыытынан элбэх наҕараадалар туттарыллыахтара биллэн туран саха журналистикатын эйгэтигэр үлэлээбит ветераннарга үлэлии сылдьар талааннаах биирдэлээхтэрбитигэр. Уонна оттон анал кинигэ тахсыаҕа бүүбүлэйинэн сибээстээн документальнай киинэ уһуллуоҕа, элбэх выставкалар ыытыллыахтара. Маны тэҥэ эһиил Уус Алдан улууһугар ыытыллыахтаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар бэлэмнэнии хайдах бара турара биир сүрүн кэпсэтиинэн буолла. Төгүрүк остуолга Уус Алдан улууһун баһылыга Алексей Федотов уонна Мүрү нэһилиэгин администрациятын баһылыга Василий Аммосов ыалдьыттаатылар. Биһиэхэ үлэ-хамнас балачча бара турар диэххэ наада. Ол курдук билигин улууспут киинигэр сэттэ объект тутулла турар. Ол курдук үс спортивнай, үс социальнай уонна биир 44 квартиралаах олорор дьиэ тутулла турар. Тупсаран тутуу үлэлэрин ыыта сылдьабыт. Ол курдук киирии аартыктан хаҕалаан бу дьон сылдьар тротуардарын, техника сылдьар уулуссаларын уонна оттон сырдатыы үлэлэрин эмиэ ыыта сылдьабыт. Ону таһынан биир сүрүн үлэбитинэн буолуоҕа бу дьон сынньанар сирдэрин тэрийиилэри. Ол курдук билигин оттон бу сынньалаҥ пааркабытыттан саҕалаан бу ким болусаппытын кэҥэтии уонна геройдар реконструкцията үлэтэ саҕаланыаҕа быйыл. Ону таһынан бэйэбит бу быйылгы дьылга ити тротуара ахтыбытым иһин 653 миэтэрэ тротуар ууруохтаахпыт. Онтон бу ууса ремонугар эмиэ билигин аукциона таханнар итиннэр эмиэ үлэлэ барахтар. Улууспут кинигэр тутула бара турарыттан киһи ханаата кэлэр. Биһи улууспут киинэ билигин тутуу площадката буолан турар. Оннуттан бу тэрээһини биһи үчүгэй таһымҥа ыытыахпыт диэн үрдээх эрэллээхпит. Төгүрүк остуол тула суруналыыстарга анаан араас тыын боппуруостар турдулар, ону тэҥэ инники былааннар, сырдатыллыахтаах үлэлэр, соруктар этилиннилэр. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Биһиги көрөөччүлэрбит хотоҥҥо сылдьар хаарыскаларын үллэстэллэр, ыыталлар. Үрдээ үчүй хассардааҥҥы ыам. Үчүгэй баайы хотонноохтор эбитти. Бу хассардаттан үлэ маннык көстүөр гүйэр. Хаах күрдүүтэ диэн, ньирэй бу эмтэриитэ диэн, ынах ыама. Наһаа чүдү тарбыйах көрөн турар хаатыскаҕа түһүспүт. Ди. Бу күннээҕи тыал оҕоттон бу биһиэхэ наһаа үчүгэй хаатыскаларын түһэрэн Маҥааччы турар быһалаах бу. Эһиги эмиэ маннык хаатыскаларда түһэрэн ыытыаххытын сөп буолар. Онтон аар-саарга атырбыт биллиилээх олоҥхоһут Василий Осипович Каратаев быйыл төрөөбүтэ 95 сыла буолар. Баһылай Каратаев олоҥхоһут саҕалыыр кэмигэр олоҥхо диэни дьон-сэргэ радионан эрэ истэрэ. Кини ким да сэҥээрбэт кэмигэр утумнаахтык дьарыктанан, дьоҥҥо-сэргэҕэ олоҥхону дириҥник тиэрдибитэ. Кини аатын үйэтитиигэ туһуламмыт олоҥхоһуттар народнай коллективтара тэриллибитэ быйыл оруобуна 30 сыла буолла. Бу коллективка араас саастаах олоҥхоһуттар ыллыыллар, туойаллар. Бу туһунан биһиги биирдэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарыгар болҕойуҥ. Аар саарга аатырбыт биллиилээх олоҥхоһут Василий Осипович Каратаев быйыл төрөөбүтэ 95 сыла буолар. Баһылай Каратаев олоҥхотун саҕалыыр кэмигэр олоҥхо диэни дьон-сэргэ араадьыйаннан эрэ истэрэ. Кини ким да сэҥээрбэт кэмигэр утумнаахтык дьарыктанан, дьоҥҥо-сэргэҕэ олоҥхону дириҥник тиэрдибитэ. Кини аатын үйэтитиигэ туһуламмыт олоҥхоһуттар народнай коллективтара тэриллибитэ быйыл оруобуна 30 сыла буолла. Бу коллективка араас саастаах олоҥхоһуттар ыллыыллар-туойаллар. Биһи хас сыл аайы төрөөбүт сыллардаах олоҥхоһуппутун бэлиэтээн юбилейдэрин тэрийэн кэлэбит. Уонна оттон бу олоҥхо эрэ буолбакка биһиэхэ алгыс, тойук, оһуохай барыта киирсэр. Манна барытыгар Бүлүү улууһун үрдүнэн 257 кыттааччы баар, оҕолуун, улаханныын, эдэр ыччаттыын. Оттон билэргэ курдук бу биһиги алгыс сынньалаҥ киин иһинэн оттон бу 30 сылы быһа үлэлээммит элбэх тэрээһиннэри тэрийдибит. Уоннуттан уонтан таха кинигэни таһаардыбыт. Иван Иванович Тулааһынап отуттан таха фольклор ырыатын тойугун устаммыт үйэтиттибит. Билигин Дмитрий Тарасович уонтан таха DVD дискалары таһааран үлэлэһэ сылдьабыт. Соноҕостой сылгыбын аһын үстүртөгүл кэлэ кэпсэтип сахалыда саҥартыр идэлээхпин тоҕус үттээх толоҕойгор. Үтүө үгэстэри сөргүтэр араас таһымнаах тэрээһиннэргэ народнай коллектив мэлдьи көхтөөхтүк кыттар, кэскиллээх үлэни ыытар. Аны билигин ыччаты түмэн айымньылаахтык үлэлииргэ сорук турар. Биһиги Бүлүүбүт улууһугар оттон уруккуттан даҕаны олоҥхону толорор оҕолорбут номнуо бэйэлэрэ уһуйааччы буоллулар. Бу оҕолорбут бары бэйэлэрэ ырыаларын, тойуктарын, олоҥхолорун илдьэ үйэтитэ сылдьаллар. Сыл аайы олоҥхо дойдутун быйыл 23 сылын ыыттыбыт. Манна бу төһө даҕаны ыары турбутун үрдүнэ сүүстэн таха оҕо кытынна. Бу манна биир хайысханнан эрэ буолбаккабыт биһиги олоҥхону толоруу, олоҥхону чинчийии, уруһуйдааһын уонна оттон билиҥҥи үйэҕэ туох анимационнай өттүнэн көрдөрүүнү сыл аайы ыытабыт. Онон бу биһи оҕолорбут таххаллар, оннуттан этэҥҥэ эрэ диибит бу дьыссаат сааһыттан оскуола оҕолоругар дылы күн бүгүҥҥэ барыларын утумнаан илдьэ сылдьабыт. Олоҥхо үөскээбит төрдө бэрт былыргы үйэлэргэ сытар. Онон саха норуотун историятын илдьэ сылдьар айымньы буолар. Онуоха бу народнай коллектив саха норуотун төрүт айымньытын олоҥхону дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар сыаллаах айымньылаах үлэни ыытар. Анна Васильева, Никентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Биһиги биир идэлээхпит Айта Константинова хахаатаабатаҕа оһох биэринэн билигин олох аҕыйах мүтэнэн быһа эфиргэ холбонуоҕа. Айта бүгүн хасарда ханна тиийбитий тугу кэпсиирин билсиэххэ. Үтүө хасарда Айта. Үтүө хасарданан. Үтүө Ити хассыртынан Гея Дьулус, мин Дьокуускай куорат Киирэп аатынан 12 нүөмэрдээх бу киэҥ саала уораҕайыгар кэлэн турабын. Манна бүгүн Северянка бу хотугу аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар уонна Арктика олохтоохторун түмсүүлэригэр түмсүүлэрин үлэлэрин туһунан кэпсиэхпит, кэпсэтиэхпит. Бу дьэтириини хайдах имитэллэр эбитий, оҕуруону хайдах тиһэллэрий, куукула оҥоруутун туһунан бүгүн сиһилии бу кэрэчээн кыргыттары кытта бүгүн кэпсэтиэхпит. Сөп, махтал Айта тоҕус аҥаар чааһыта хаһатаабатаҕын хоох быһа эфиргэ эһиги көрөрүн. Манна көрөөччүбүт суруйар бүгүн хассыарда ньирэй төрөөтө биһиэхэ хайыы үйэ үһүс ньирэйбит диэн суруйаллар. Олус диэн үчүгэй. Онон ким диэн ааттаатыгытый бүгүн төрөөбүтүн баҕар үҥкүү диэн ааттаабыттара булу баҕар саҥа күндэ диэхтэрин хэпти. Бүгүн олох үс ньирэй төрөөтө диэн үөрүүлээх Үһүс ньирэй төрөө бүгүн бастакы ото үһүс ньирэй төрөөбүт. Оннук. Сеп, билигин биһиги ийэ үүтүн туһунан бэт интириэһинэй сюжеты көрүөхпүт. Ол иннинэ, билиһиннэриэхпит иннинэ, эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта, кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах, сахам мандар саҥата диэн Хэмэн Данилов хоһооно биһиэхэ көтөн түһэр. Ийэ үүтүн туһунан кэлэр сюжеты Марианна Ефремова бэлэмнээтэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн таарыйар темам ийэ үүтэ. Бу тыл кимиэхэ эрэ олус сылаастык киириэ, оттон кимиэхэ эрэ ыараханнык. Дьэ, дьон хас саастарыгар диэри ийэлэрин үүтүн испитин баран билиэҕиҥ. Хас сааскар диэри эмпиккин өйдүүгүн? Суох буолбахын өйдүөххүн. Онтон бэйэҥ оҕолордооххун? Хас саастарыгар диэри эмтэрбиккиний? Биирдэригэр, биирдэрин аһыахтарга дылы. Хас ыйбар диэри, уон игин ыйбар диэри буолуо. Ох, өйдөөбөппүт эмпэтэҕим ол иһин. Мин үстэригэр дылы. Онтон холобур ити биэрбитиҥ, эмтэрбитиҥ холобур оҕолоргор тугу биэрбит Туһалыыр бөҕө буллач. Иммунитеттара бөҕөргүүр, үчүгэй бөҕө булла дьэ оҕону эмнэрэр. Хас сааһыгар диэри эмтэрбиккиний? Чөт ыйыгар диэри. Аха, полтора сааһын кэнниттэн хайаабыппыт смесь испиппит, аха, аҕыйах бириэмэ. Икки сааһыгар дылы испитэ смесь. Балтараабар диэри мэммээлээбит. Аха. Мэммээ дьэ. Мэммээм диигин да. Аныгы кэм дьоно элбэх битэмииннээх, ийэ үүтүттэн туох да уратыта суох смесь баар буолан эрдэ смеськэ көһөллөрүн кэпсииллэр. Эрээри хайа да смесь ийэ үүтүн солбуйбата чахчы. Аҥардас оҕоҕун бүөбэйдии-бүөбэйдии, таптыы-таптыы эмиийгин биэрэн олороруҥ бу хас биирдии ийэҕэ бэйэтэ туспа кыайыы, туохха да тэҥнэспэт иэйии. Оттон бу туһунан эдэр ийэлэр туох диир эбиттэр, истиэҕиҥ. Бэйэм опыппыттан көрдөххө, оҕону биир сааһын саҕана кэлэн, бу ийэ үүтүн тохтотор саамай сөптөөх эбит дии санаатым. Тоҕо диэтэр бу сааһыгар оҕо даҕаны, ийэ даҕаны бэлэм буолаллар эбит. Плюһун этэрэр буоллахха, бириэмэ бу сууйа тарыы, суосканы сууйа тарыы барбаккын диэн эмиэ бэйэм биһириибин. Уонна өссө биир туга диэн дьиэ кэргэн бүддьүөтүгэр охсубат сөп. Тоҕо эргэ бары ону билэр буолтааххыт, смесь билигин сыаналаах. Ону оҕоҕо ыллын даҕаны бу смесь барбат. Онтон ийэтин үүтэ хайдах баҕара ийэтин үүтэ оҕоҕо барсыбат диэн мин холоро истэ иликпин сөп. Мин оҕом икки аһаастаах, билиҥҥээҥи диримин үүппүн иһэр. Мин ийэм үүтүн эмиэ икки сааспар диэри испит үһүбүн, ол иһин хаһан даҕаны смесь игин туһунан толкуйдаабатаҕым. Телевидениеҕа маннык тема тахсыбытыгар наһаа соһуйдум уонна үөрдүм. Тоҕо диэтэр, урут ийэлэр кыбыстан олороллор этэ Билигин буоллаҕынан билиҥҥи ийэлэр оҕолорун общественнай сирдэргэ илдьэ сылдьаннар кыбыстыбакка уонна куттаммакка аһатыахтарын баҕараллар. Оҕо үс нэдиэлэтиттэн аҥардас биир эмиийгин кыччаабыта түөрт мүнүүтэ биэрэҕин. Сүрбэ мүнүүтэ илин үүтүҥ, сүрбэ мүнүүтэ ыраах мунньула сыппыт кэлин үүтүҥ. Онтон үс ыйгар диэри түөрт мүнүүтэ иһигэр оҕоҥ тотор буолар. Ол кэннэ үс ыйыттан түп-түргэнник уон мүнүүтэ иһигэр тотор буолар. Оҕоҥ төһөнү көрдүүрүй да, оччону биэрэҕин. Үүтүн бүттэ игин диэн долгуйумаҥ. Итинник бириэмэ баар. Оҕо эмэрин тухары ийэ үүтэ баар. Үгүс кыргыттар бу манна балыйтаран, оннук устунан бүтэн, смеськэ көһөллөр. Бу туһунан үгүс ийэ сөбүлээн олорор приложениетыгар көрүөххэ сөп. Бу мантан сиэттэрэн төһө ийэ баарый да, соччо санаа баар диэн түмүккэ киһи кэлэр. Киһи-киһи араас, хас биирдии ийэ туспа, ураты. Онон кыргыттар бэйэҕитин истиҥ, эккит-хааҥҥыт хайдах салайарын уонна биллэн турар оҕоҕут туох диирин. Марианна Ефремова Саҥа күн, Дьокуускай. Биһи көрөөччүбүт бу ньирэйин ааттаабытын туһунан суруйар Дьиэрэҥкэй диэн ааттаабыт үһүт. Үҥкүүһүт курдук дьэрэҥкэйдии сырыттын диэн. Э, тусатына бүгүн ааттаабыттар да. Наһаа үчүгэй Аха, оттон те ийэ үүтүн туһунан биһиги сюжет көрбүтэй буолахпытына бүгүн аан дойдутааҕы оҕо баҕа санаатын күнэ буолар сеп. Онон сиэттэрэн Саха Республикатын дьиэ кэргэнин уонна ыччаты өйүүр социальнай, психологическай киин иһитиннэрэр салаатын сэбиэдиссэйэ, уйулҕа үөрэхтээҕэ Светлана Лонкунова бүгүн биһиги Хассардааҥҥа эфирбитигэр ыалдьыттар үтүө хассарда. Үтүө хассарданан. Аха. Уопсайынан оҕо баҕа санаатын туһунан биһиги кэпсэтэн хаалыахха дии. Онтон оҕо баҕа санаата диэн холобура туох наһаа ыраас, наһаа күүстээх, кини инники олоҕун туохчилары предназначение инники олоҕун түстүүр күүстээх. Холобур, оҕо баҕа санаатын кыра оҕо буолан этэ сылдьар буолаа дии. Туох баҕа санаалааҕын, холобур, оҕолорго баҕа санаалара диэн оонньуур буолуон сөп, туох эрэ үчүгэй ас буолуон сөп. Онтон оннооҕор була Дьулус эн холобур оҕо сылдьан тугу тугунан оонньооччугунуй? Массыыналарынан, тимир массыыналары. Массыыналарынан Аанарыллар иҥши Мин буоллаҕына маннык скакалканнан ыламмын маннык ыллаабыта, хаҥарбыта им буолар эбиппин. Ол аата киһи кыра эрдэҕиттэн бэйэтэ улахан буолан барантан идэтин кытта ник Ол баҕанаҕын толорон тиккирин таһаардаҕын. Отоннук курдук холобур буолан хөп булаа оҕо ханаата. Ол иһин би төрөппүттэр оҕолорбут холобура инник баҕа ханааларын игин өйдөөн көрөн истэһэдьиэхпитин наада. Өйүөхпүтүн наада. Ата холобура наһаа элбэҕи маннык баҕар да баҕар буолааны биһи хайдах оҕону били маннык эчэппэккэ эрэ били тугун баҕа санаатын алдьаппакка эрэ хайдах маны быһааран диэхпитин өй холобура күнай чипсы да чипсы чипсы да чипсы диэтэҕинэ биэрэн испэт булаахпытчы. Ох, ити холобура ити атын хэп. Чипсы ин ас эттен холобура аха курдук атын хэп. Итини холобура улахан киһи быытынан быһааран диэхтээх була ди. Бу куһаҕан доруобуйаҕа буортулаах. Если төрөппүт кини бэйэтэ твердо кытаанахтык эттээн оҕону истэр. Аны туран оҕо баҕа санаатын толорботоҕуна улаатан баран бэйэтин оҕолоруттан ону баҕарар онно ирдиир диэн эмиэ баар. Холобур, оннук көстүү эмиэ баар дии. Баар. Аха. Холобур, ити баҕа санаа хайдах бу мэйиибитигэр саҕаланар иди. Аха. Бастаан холобура биһи тугу эрэ көрөбүт, истэбит уонна баҕа санаа үөскүүр. Ол онно биһи ис турукпут уларыйар. Холобур, үөрэбит, доһуйабыт игин ди. Онтон туора түмүккэ кэлэбит. Холобура, мин ыллыахпын баҕарабын диэн ду, или бу онньуурулуох бар. Ил түмүкпүт биһиэнэ бэһээт хаҕаламмыта, олат түмүктэниэхтээх. Аха. Ол онтукайбыт холобура хаалан хаалааны толорботох буоллахпытына, онту улахан улааттахпытына онтукайбыт сылдьар. Ижжа Ижжа программа курдук. Аха. Ол иһин онон психологтар закрывать гештальт диэн Алаат улаатан да бараммыт биһиэн тукайбытын ситиһиэхтээхпит. Ситистэхпитинэ биһиэхэ буоллаан эбии холобура күүс суох нууччалыы эттэххэ ресурс кэлэр эбит сэр. Уонна буоллаан ол толорбокко сылдьар буоллахпытына оҕолорбутугар навязываем сыһыаран холобура. Онтон ситиһэ сатыыр эбиппит. Оттон оччоҕуна буллаҕына биле баҕанаатын толоруохха наада массыыналла, ол кэнтэ атын баҕанаата. Олин хаҥа ресурс кэлэн иһэр. Ото холобура бу массыына баҕанаатын ыһыддьар буоллаҕына биле холобура хайдыбакка олон туйун биле улаатыар дылы да. Холобура кыра сылдьан маннык биле ыытыллар массыына баҕара сылдьар дьыбаттан тукай туолбакка хаалбыт төрөппүттэр өйөөбөтөхтөр. Улаатан баран ол тукатын холобура өссө улаатар. Холобура лан крузерлыхпын баарабын. Лексуслых өссө таам улахан массыына улаатан иһэр. Мин оҕом кыра эрдэҕиттэн мисс буолуон баҕарар. Кыыс отто биллэн турар бары кыраһыабай буолуохтарын баҕараллар. Ону ол баҕа санаатын толорботум диэммин хомойобун диэн бу төрөппүт хоруйар. Хас астааҕа ону? Биле хоруйбатах. Ото иһин улааппыта булу кыйан хайабыт. Ото холобура кини бэйэтэ туох биэрин наада булаан өйөбүл эбэһээт холобура онно улаатан да баран ити биир ситиһиллэр сыал сылдьар булаачы. Аны туран булаҕына оҕону кытары кэпсэтэн оҕо баҕа санаата үгүс буолла тугу баҕарар этиэн бу. Ону хаамай олох наадалааҕын, туһалааҕын чахчы бу мантан хайыннарыахха наада эбит диэн төрөппүт хантан билэри холобур. Биллэн турар элбэҕи кэпсэтиэхтээх. Ону мин билэбин. Ол эрэн бу хаамай мин оҕом ыра санаата манна сытар эбит диэн холобур уйулҕа үөрэхтээҕин быһыытынан ону хайдах биһи оҕолорбутун билиэхпитин сөбүй? Бу манна холобур ийэ уонна оҕо ситимэ наһаа көстөр. Ийэ уон оҕо ситимэ баар буоллаҕына ону ийэ чувств билэр тустубуттуур хап тоойхына оҕото кини холобура тын наһаа баҕарар биллэр быллаачы наар ону этэр наар ону хайыыр көрдөрөр оонньуур оонньууннан иин көрдөрөр уруһуйунан онно көрдөрөр кыра оҕо холобура Онтон холобура икки баҕа санаалаах буоллаҕына хайатын талларар ордугу хөпкү үчүгэйдик өйдөтөн Тоҕо эбэһээт талыахтааҕый? Талларбакка баран таларын иһиэххэ наада. Онтон холобура приоритет туруораҕын батта. Бастаан маны, онтон маны диэн холобура. Оҕо баҕа санаата диэн чахчы олус үгүс. Ити эн бааран эппитин курдук ити аас оонньуур өттүтэ диэн уонна холобур кини ыра санаата диэн олох туспа атын буоллаа дии. Бу иннинээҥҥи улахан киһи буолан били баҕа санаатын толоро холобур үөрэххэ киирээһин өттө буоллун. Аха, ол өттүтүн хайдах биһиги быһаарыахпытын сөбүй? Үөрэххэ киириэттүнэн да. Үөрэххэ киириэттүнэн ити холобур кыра эрдэҕиттэн дини бэйэтэ баҕа санаатын толору үөрэммит оҕо идэтин таларыгар идэтин таларыгар бэйэтэ талар. Онтон холобур ити эппитим курдук төрөппүттэр бэйэлэрин баҕа санааларынан игин кинилэр тылларын истэ улааппыт оҕо кини ити сыыһа талыан сөп. Очоҕуна холобура мэлдьээн быраас буол, быраас буол дии дьымыахха наада. Чо оҕо биле ылан, кырдьыктаах быраас буолуохпун наада төрөппүттэрэ мини диэбиттэрэ диэн киирбит оҕолор үгүстэр батта. Төбөтүгэр киллэринэн киллэринэн кээһиэн сөп. Ол иһин оҕо бэйэтэ талар ордук буолбат да. Ол иһин аны кыра оҕо баҕаһанаатын истэ үөрэниэххэ наада онно. Түмүккэ төрөппүттэргэ туох диэн сүбэлээн этэй? Оҕолоргут баҕаһанааларын истиҥ, өйөөҥ уонна бу саамай-саамай күүстээх ыраас санаа буолар. Киһини били инники ситиһиилэригэр иҥин илдьэр баҕа санаа. Киһи хас оҕо чахчы кыра оҕо эрдэҕиттэн баҕа санаата холобур мин ханыахпар ити подросток буолар кэмнэргэр дьаһаамай күүстээхтик киирэрэ буолуо ол баҕа санаа дии. Көстүөн хэп ислик өскөтүн кини кыра оҕо эрдэҕин ону өйөөбөтөх буоллахтарына. Сәп күндү көрөчтөр бит оттон манан биһиги биэрибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ бу хассарда кэлэн ыалдьытаабыкытыгар махтанабын ыалдьытаабыккар уонна оттон баҕа санаалар өрүү туола турдуннар. Туппуккут тупса турдун таарыйбыккыт табыллан истин бу күҥҥүт ситиһиилээх буоллун күнү доҕоттор мэлдьи күлэ-үөрэ сылдьын оччоҕуна барыта үтүө эһигини кытта арахсыспат аргыс буолан бииргэ сылдьыаҕа. Этэҥҥэ буолун. Аны сепирдэргэ көссүөххэ диэри.